Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès-la, sé vi-a. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès-la, vi-a. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Boudoum lafanmi, kijan a zòt? Nou ka voyé on pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou, Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, Ladézirad, Sen-Marten, Sen-Bartélémi, Ayiti, Sendomeng, Lamatinik, Ladominik, Pòtoriko, Miami, New York, Kanada. An ka voyé on gwo fòs pou lè Kanada paskè, ay, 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 Fiona menm malmennen yo. Fo pa oubliyé sa kè Fiona dévasté lè Kanada, paskè Kanada i ay osi. Ou ka vwè? Alò, érèzman, i pasé gran bonè an nou. Mé nou ka voyé fòs pou lè Kanada. Montréal, Québec, Toronto, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes, Lyon, Marseille. Nou ka voyé lanmou 91, 92, 93, 77, 75. Tout koté. O Sénégal, o Mali, an Côte d'Ivoire, tout koté zòt ka gadé nou. Ében, jòdla la, nou ka fè on spésyal. On spésyal pou mòso Fela. Pou mòso Ibola. Nou ka fè on spésyal, nou ka pran apèl a zòt 05 90 96 10 10. OK? Alò, an ka modifyé entitilé an menm tan. Nou ka pran on prèmyé apèl. Alo? Alo, alo, alo? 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 Prèmyé apèl? Ében, nou ka atann dé apèl, ében, pandan kè prèmyé apèl, nou ka palé d'on biten séryé la, paskè ni on vidéo ka tounen si lé rézo. Sé on vidéo, dapré mwen, Ibo té fè dan lé zanné 2016. 2016? Non, c'est plus vieux que ça. Plus vieux que ça. Ben, Romy ka di nou, ni on vidéo ka tounen, où nou ka vwè jistèman, ben, kè lé konfrè dè Télé Antilles, an ka voyé on fòs ba yo, en, té filmé Ibo, é Ibo té ka di kè pa té vé antèman. Alò, la, Romy Mirefleurs, ki sé fis a fanmi-la, en, ki rèkéyi Ibo dépi dè nonbrèz zanné, i vin an plato pou èspliké zòt quelles étaient vraiment, hein, les dernières volontés de Ibo Simon, é kijan vidéo-lasa fèt, a ki moman, ben, kijan Ibo chanjé d'avis, ében, vwala, Romy, nou kay tousuit avè'w, èspliké pèp-la ka ki pasé. Sé bon. Alò, dayè, an sé Romy Mirefleurs, je suis Romy Mirefleurs, je suis producteur à canalsudnet.com et propriétaire du Prince Land. Alors, Ibo, c'est vrai qu'on a, au départ, je l'ai déjà dit, je l'ai dit, je l'ai répété, Ibo et moi, on a une relation au départ de travail. On a décidé de lancer une chaîne web qui s'appelait à l'époque Nuland TV. Et finalement, c'est vrai qu'au fil des années, qui s'est retrouvé canalsudnet.com. Alors aujourd'hui, c'est vrai qu'on a tourné il y a 10 ans en arrière, ça fait 10 ans que je suis en Guadeloupe, on a tourné 10 ans en arrière, et le web n'était pas connu comme maintenant. On a envoyé beaucoup de vidéos, c'est vrai que les vidéos sur YouTube, mais il y a des vidéos qui ont été tournées bien avant moi, avec Canal 10, avec d'autres chaînes concurrentes. Alors aujourd'hui, c'est vrai qu'il y a des vidéos qui ont été tournées à l'époque. Et à l'époque, Ibo, c'est vrai qu'on connaît Ibo. Personne ne peut pas dire que Ibo, c'est Ibo, aujourd'hui, il est bien, demain, fâché, il peut tourner pas de bidin. Ça, c'est Ibo. D'accord ? Moi, je l'ai côtoyé pendant un bon moment, je sais qu'il est émotif, c'est comme ça qu'il est. Et cette histoire qu'il veut rien faire, ça, c'est peut-être une époque. Et il faut voir aussi peut-être les contextes. Les contextes, comment, si té bien, si pa té ka babyé, gadé bien tout sa andidan a'y. Mais c'est vrai qu'aujourd'hui, la réalité, elle est là. Ibo a 82 ans, c'est un monsieur qui a un certain âge, qui peut être mon père, si je parle comme ça. Et moi, de mon côté, je veux exaucer que ce qu'il voulait. Il y a rien de ni profit, ni cupide, ni quoi que ce soit. Parce que c'est vrai qu'il est resté avec moi. Ibo, c'est un monsieur qui a fait beaucoup de choses pour la Guadeloupe. Malheureusement, vous avez vu comment ça a fini. Aujourd'hui, tout le monde va se prétendre que Ibo, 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 mais lè Ibo té an difikilté, kan i fè pwoblèm, té la, bon, c'est vrai que je sais qui est-ce qu'on a trouvé. D'accord ? Alors, toute cette, comment je vais dire, cette histoire qui veut rien faire, ça c'est qu'une parole. Mais Ibo en lui-même, Ibo souhaitait qu'on le mette sur la place de la Victoire pour que tous ses amis, tout le peuple, les gens qui l'aimaient, puissent le retrouver là-bas. Voilà. Et faire quelque chose. C'est vrai qu'on a fait la reconnaissance. Écoutez bien, on a fait la reconnaissance. Et heureusement, nou té fè reconnaissance-la. Alò, ou pé palé ba yo a kè ouvè, pa enkyété'w, ni tout tan, Romy. Gadé kaméra-la, palé ba yo a kè ouvè. Tout à fait. Paske sé ou ki té obò èvè Ibo, sé ou ki vwè'y, sé ou ki viv èvè'y pandan lé 9 zanné, vwè fanmi a'w. Alò, palé, gadé, ou ni tan pou palé. Mikwo-a douvan'w, kaméra douvan'w. Èspliké nou, nou ka kouté'w. Alò, biten-la, tout autant, c'est vrai que c'était une bonne idée de faire cette reconnaissance, paske reconnaissance-lasa, sé sa ki fè ke ni dé dènyé zimaj a Ibo, de vivan a'y, pratiquement. Alors aujourd'hui, c'est vrai, vous avez bien vu que nou fè tout sa pou plus l'intérêt Ibo. Alors aujourd'hui, c'est son souhait, c'est la place de la Victoire. Et c'est sûr que dès qu'on a parlé, dès qu'il a fermé ses yeux, j'ai dit la place de la Victoire parce que c'est ce qu'il voulait. Alors aujourd'hui, il faut pas qu'il y ait polémique. Nou pé pa fè polémique au moment d'un décès, tu vois ce que je veux dire ? Au contraire, c'est se regrouper derrière Ibo, é nou té ni on dènyé chans, ke nou fè dé biten de vivan a'y. Paske si nou pa té fè ayen, boug-la té fèmé zyé si nou. Ou konprann ? San menm on, comment ça s'appelle, on fin de carrière. Paske dan lavi, tout dan lavi, nou sav sa byen. Paske sé té pawòl a li menm. Ni on débi, ni on milyé é ni on fen. Boug-la rivé an fen de karyè. Le mec arrive en fin de carrière. Alors, en fin de carrière, c'est bien que nous, en plus, comment ça s'appelle, honorer, fè on biten ba'y, ou konprann sa vlé di ? Et c'est ce qui s'est passé. Et aujourd'hui, c'est la même chose. Ses vœux, c'est la place de la Victoire. An pa vwè poukwa nou ké chanjé on biten, alò ke sé mwen ki vé ke sé la place de la Victoire. Ça, y a pas de, comment ça s'appelle, y a pas d'ambiguïté. Alò, pou tout moun pé konprann, o moman, dayè, nou ka voyé on fòs ba yo, en, Télé Antilles, en, sé lafanmi osi, en. Ou ke Télé Antilles fè rèpòtaj-lasa, i té adan, zòt ka byen vwè, Ibo jenn toujou, Ibo menm malad, ou ka vwè byen si trè a'y, ke sa ni dé lanné. Sa ni dé lanné, apéprè, an di 2016, mé sé menm avan. Même, je dis, cette vidéo remonte à au moins 15 ans en arrière, parce que moi, personnellement, Ibo, j'ai tourné avec lui depuis quand je suis arrivé ici, ça fait 10 ans là. A pa vidéo mwen, i pa vwè pou pon dòt moun. Dakò. Donk sé avan ke ou té avè'w. Tout à fait, sé byen avan i té avè mwen. Alò nou ka raplé ankò, vidéo-la nou ka vwè la la, oké, ou Ibo ka di ke pa té vé ayen, sé byen avan ke i té kontré Romy. Bien sûr, tout à fait. Alò, an pozé'w kèsyon-lasa, ou pa té menm vwè vidéo-la, sanmdi-la an vin, sé vou ki té avè'y, sé fanmi a'w té ka viv avè'y, ka i té vé, Romy ? Oui, alors bon, aujourd'hui, ben, byen a nou de préparé sa ba'y, byen à Canal 10. Et c'est vrai que dès que Ibo a fermé ses yeux, on savait déjà qu'il fallait reprendre contact avec où il est passé. Il est passé à Canal 10 ki kréyé Canal 10. Alors, c'était la moindre des choses de venir directement lui poser la question, qu'est-ce qu'on fait ? Et en fonction de ce que Elisa a dit, en fonction de ce que Chicanos dit, en fonction de ce que Abatan dit, et nous décider de faire quelque chose de bien pour lui. Il y a rien de sorcier. Dakò. Non, mé sé pou ke pèp-la pé konprann. Paske dan vidéo-la, ou té ka tann, i ka di, di sa, di sa, di sa. Mé sété a un moment donné. Oui, tout à fait. Donk sé pou sa an di'w fò'w vini, paske onlo moun ka kriyé mwen, wè, mé Tchika, mé alò vwala, i la. Mété'w an gran. Vwala. Donk, alò, pèp-la vé sav, sé ke ki tan ? Èske ou ja ni nouvèl ? Èske... Ben, c'est-à-dire que cette vidéo, si on parle de cette vidéo... Non, non, pa la vidéo. Anfen, lantèman-la, paske nou ja palé de vidéo-la. Dakò, dakò. Ou di vidéo-la, sa sété un moment donné, un moment X. C'est du passé, c'est du passé. C'est du passé. Mais on parle plus de la vidéo, parce que la vidéo, c'était un moment X. Dakò. Ou ka byen vwè ke Ibo poto malad. Mé la, aujourd'hui, je veux dire, aujourd'hui, c'est vrai qu'on va le mettre sur la place. Ki jou sa ka fèt ? Nou ké mété'y si laplas mèkrèdi. Dakò. Mercredi de 2 zè à minuit. Alors, on va demander, c'est vrai que, excusez-moi, nou ké mandé moun de vini, d'amener ce que vous pouvez. Nous, de toute façon, de notre côté, nous, on fera au maximum pour que nou ba Ibo an bon finéray, dakò ? Alors aujourd'hui, Kanal, comme on l'a expliqué il y a 2 jours, pour cette partie, parce que c'est vrai que, kon nou di, yo té fizioné ansanm. Aujourd'hui, on est tous dans le malheur. Alò, sé tout moun ka séré koud a yo pou nou fè on biten bien pou Ibo. Alò, sa ké si la plas Laviktwa. É jédi, aprézan, nou ké pasé a légliz-la. Et après ça, on va ramener Ibo à Basse-Terre. Et qui sera dans le caveau familial. Voilà. Donc, c'est la décision qui a été prise. C'est la décision qui a été prise avec la famille. Voilà. Donk, nou ka raplé ankò ke vidéo-la ki ka touné où Ibo ka di ke i vé pa ayen, sé té an vidéo adan kontèks doné, adan moman doné. Tout à fait. Mais les dernières volontés qui a été ni, est-ce qu'on peut rappeler quelles elles sont ? Dènié volonté a boug-la, c'est la place la Victoire, an tjòs-la. Il a dit maintes et maintes fois, de toutes les façons, les gens qui sont proches de nous savent bien que sé an tjòs-la, paske i di sé an tjòs-la. Nou ka kriyé, nou ka kriyé, c'est vrai que i ni on bon zanmi ki, malheureusement, qui est aussi, je vais pas dire malade, mais pas très bien, ki Rigobert. Rigobert Tacita, sé zanmi a Ibo. Sé prèmié biten lè ou vwè kan kriyé'y, i di mwen, an ja di sa, an ja di sa a mè-la. An té ja di déja ke Ibo di sé an tjòs-la i vé ay. Voilà. Tacita té ja di sa a mè-la. Ében, nou kay pran dé zapèl. Nou kay pran dé zapèl. Allô ? Allô, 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 allô ? Mise en attente. Allô ? Veuillez patienter. Votre correspondant. Allô, allô ? Bon, nou ka pran dé zapèl. Alors, 05 90. Marque le numéro, s'il te plaît, Yann, pour moi. 05 90 96 10 10. Voilà. Nou ka atann apèl-la. Donk, zòt bien tann vidéo-la ka sikilé, sé an vidéo ki ka, hein, daté d'on pakèt lanné. OK ? Ah, pétèt adan an moman doné, pétèt adan an moman, pétèt ke Ibo té kòlè, zòt konnèt li plis ki mwen. Wè. Menm jan ki an konnèt li, i té faché, i pa té vé pétèt vwè pon moun ankò, i té dési. Mé i pa té vé pon moun ankò, i té ni maw. Ipokrizi. Mé antretan, hein, i chanjé d'avi. Oui, tout à fait. OK ? Mwen té la jou a, jisteman, a jouné-la. An vré, i té trè kontan, i té trè éré. Oui, tout à fait. OK ? Alors, voilà. Donk, mentnan, Rony témwen dè sa, sé prèmié biten i di mwen lanvin sanmdi maten, mi sé sa volonté a Ibo. Alò, nou ka pran apèl. Allô ? Allô, allô ? An ké di bonswa. Bonswa, GLD, kijan ou? An la, trankil. Ében, nou ka kouté'w. An ka di frè-la ki owa la la, bon kouraj é fòs osi. Mèsi, frè mwen. Fòs pou tou sa i fè ba Ibo Simon. Rèkonésans ba'w, frè mwen, an ké pasé vwè'w, sé JLD. Ban di'w on biten, an ka palé an jénéral. Mwen, an té adan asosiasion, an sé moun Magaya, an sé Maglwa, an sé Zandouchen, Gozié, an sé moun Gozié. Kouté bien. An té adan asosiasion a Ibo. É an ni kat a Ibo toujou la, kat asosiasion-an toujou. Ibo té envité mwen an mayé a'y, sé sa an ka sonjé dèyè. I té envité mwen an mayé a'y, mé kòm té ni twòp moun, i fè sa a la Riviera, dan sal-la, é réenvité nou, apré sa, ka i fè, i rèfè on dòt biten sanmdi apré, i envité nou o Chiva. Pou i té rékonpansé nou. Alò, frè mwen, sèl biten an pé di'w, mwen ni onlo souvni dè Ibo Simon, ében, la bann dè Philippe Gali Nègre, tout sé moun-lasa. La bann dè Philippe, sé té boug a Ibo Simon. Osi, nou ka pran bèl fòs ba Philippe. Philippe, zòt konnèt, zòt tout konnèt Philippe, misié Philippe. Alò, frè mwen, sa ka rètouné pou fòs pou fanmi a'w, é fòs pou tou sa zòt fè ba Ibo Simon. É avan yè, an ka di an frè mwen, boug an mwen, ou konnèt bien, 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 ou pé nonmen non a yo. I ka rété Gozié. An di, kiten ou ka mennen an vwè. Lè landèmen, i ka kriyé mwen, i voyé on mésaj ban mwen, boug a'w lanmò. Alò, frè mwen, an ka vwè sa ka fè mal. Tou sa zòt fè ba Ibo Simon, lafanmi Milflè o Gozié, kenbé konsa, mésié, Bondié kenbé zòt. Fòs pou zòt. Mèsi, frè. Travay-la bon. Mèsi, frè. Kenbé rèd. An ni rèkonésans ba'w. Mèsi. Chika mèsi, an ka lésé bò dòt. Pa ni pwoblèm. Ében, nou ka atann apèl a zòt, 05 90 96 10 10. Pa pè kriyé nou. Nou ka atann apèl a zòt. Zòt ka konnèt Ibo menm, sé sa i té enmé, en. Défi-lasa, sizé la, pran apèl. Wè, sé sa i té enmé. Sizé la, pran apèl. Kèlkèswa apèl-la, i té ni répondan. En? Ay abò téren-la, sur le terrain. Ay vwè popilasion-la, sé sa i té enmé. Zòt ka sonjé sa? Allô? Bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De Capesterre. Le prénom? Chantal. On t'écoute, Chantal, vas-y. Wi, alò, an ka téléfoné, paske an pran KMT, on télé Matinik. An ka tann yo ka di asi Ibo que il était noir et il n'aimait pas les Noirs, il n'aimait pas les Haïtiens, et qu'il avait dit qu'il fallait rien faire pour son enterrement. Alò, patwon-la, sé Laroché, fò pa lé Matinitjé di dé bétiz kon sa asi Ibo. C'est tout ce que j'avais à dire. Merci. Mèsi. Bon, chak moun ké bay avi a yo, ou sav nou pé pa, vwala, chak moun, en. Mé sa ki enpòtan, mi Romy la, i ka rèdi, i vin an émisyon-la, swè Ibo, sé kè yo té èkspozé si plas Laviktwa an kyòs-la. Donk, nou ka raplé, apati dè kilè? Alò, i ké èkspozé an kyòs-la apati dè 14 è jiska minui. É bon, an ka mandé, on biten an té vlé di osi. Vas-y. C'est-à-dire que, bon, vous avez remarqué, on fait un truc populaire, Ibo était populaire. Et bon, les moyens, c'est, voilà. On n'a pas beaucoup, beaucoup de moyens, nou ka fè avè sa ki ni, mais si tout le monde pouvait participer, c'est-à-dire d'une façon ou d'une autre, hein, même celui qui emmène de la soupe, celui qui emmène des choses, parce que c'est vrai qu'on va être beaucoup. Alors, vu qu'on va être beaucoup, on va être, nous aussi, vite débordés. Alors, faut tout le monde jouer le jeu, quoi. Il faut tout le monde jouer le jeu. É si tout moun jwé jé, ben, nou ka pasé, nou ka fè Ibo, ben, pasé dènyé moman a'y, ben voilà, royalement. Qu'est-ce que je peux dire ? Boudou, nou ka pran lòt apèl. Allô ? Allô, bonjour. Bonjour, tu nous appelles d'où ? J'appelle de Métropole. Ah, c'est très dur de vous avoir, hein. Ah oui, c'est très dur. On a une seule ligne et il y a beaucoup d'appels. Alors, d'où de la Métropole tu appelles ? J'appelle dans le 92, Clichy-la-Garenne. D'accord, le prénom ? Maryse. On t'écoute, vas-y, Maryse. Mais il faut faire un grand truc pour Ibo. Moi, j'ai 46 ans, je connais Ibo depuis que je suis petite, ma grand-mère sur Canal 10. Il faut faire un grand truc pour lui. Il disait la vérité, le mec, il parlait franchement. Et franchement, il n'y a pas beaucoup de gens comme ça. Franchement, il faut faire un grand, grand truc pour lui. D'accord. Franchement, il faut l'accompagner. C'est un grand homme. Moi, je l'ai vu en 2019 quand je suis venue à Pointe-à-Pitre et tout. On l'a vu, on a parlé avec lui. Mais là, il faut faire quelque chose pour lui. Franchement, je suis à 8000 kilomètres, mais je suis avec vous. Force pour Ibo. Mèsi anlo, Boudou. De rien. On va prendre d'autres appels. Bye. Alò, sé vré kè ni anlo moun ki ka palé dè Ibo a la télé, mé mwen, an konnèt Ibo dépi tou piti, an té bébé. An konnèt Ibo gras a papa mwen, manman mwen, an ka voyé on gwo fòs ba yo, paskè a kaz an mwen, nou té ka kouté disk a Ibo. An pa palé dè CD, an pa palé dè klé USB, en. A kaz an mwen, lé paran an mwen té ka kouté disk a Ibo. Ni dé son moun konnèt, mé mwen konnèt tout. Paskè a kaz an mwen, papa mwen, manman mwen té ka kouté disk a Ibo. Menm jan nou té ka kouté Bob Marley, nou té ka kouté Ibo Simon. An ka sonjé sa byen, paskè an té ka di Ibo Simons. En? Poukwa? Paskè i té ni lòks a'y. É wi, prèmyé moun an vwè an vi an mwen èvè on lòks an Gwadloup, sé Ibo Simon. Ça, c'est clair. Prèmyé moun an vwè èvè on lòks an Gwadloup, sé Ibo Simon. Byen avan latélé, byen avan laradyo, èvè on ti mini. Zò konnèt ka ki on mini, on? En? On ti mini jòn, on ti mini, zò konnèt ka ki on mini, ka ki on mini? Wi. Sa sé pou lé zansyen ki pé palé. É an ka palé ba'w, an té tou piti. Tou piti. Menm an Frans, en. Menm an Frans, en. Wi. Paskè an Frans menm, sé té prèmyé rasta osi. Sé té prèmyé rasta an Frans. Menm an Frans, bien sûr. Nou ni dé archiv la. Wi. Paskè Romy sav an vin fè émisyon. Nou poko di tout biten la. Wi. Romy ni anni. Wi. É Ibo ka palé. Sé pa pou ryen sé jou-la kè nou fè sa. É zò ké vwè. En? Bon, alò, mwen ka di zòt on biten, an konnèt Ibo o dépa an mizik. An mizik. Paskè fanmi an mwen sé fanmi té ka kouté reggae. Ibo té ka chanté an reggae, mé manman té ka chanté an jan dè, kon James Brown, an jan dè blues, an jan dè, an pa sav ki jan non a mizik-lasa, an sòt dè, wi non, black music non a sa, sé sa. En? É nou poto ni télé, poto ni radyo, antankè chantè. Èvè ti biskèt jòn a'y. Wè, sé tan tournedisque. Wi, sé 10, 33 tou, 35, vwala. Vwala. Donk nou ka pran apèl. Allô? Allô, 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 allô? Allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? Oh, ça passe pas. Tu nous appelles d'où? Ah, ça coupe. Attends, essaie de te déplacer un petit peu. Mais je me déplace là, je me déplace là. Je t'appelle. Ça passe pas, la famille. Tu nous appelles de portable? Oui, portable, bon. Ah ouais, tu captes pas. Ah. Eh, attends, attends, reste là, vas-y. Ah non, ça passe pas. Essayez de nous rappeler. Désolé. Oui. Alors, essayez de nous appeler, ça passe pas, désolé, hein, ça capte pas. Donc voilà. Et moi, encore, j'ai parlé de musique. Donk, pou mwen ka palé de télé, télé, radio pou rivé, hein. J'ai parlé de films. Je l'ai vu dans des films. Attends, c'est parce que... Attends, tout à l'heure. Hein ? Je l'ai vu dans des films. Hein ? Sé prèmié moun ka sanm nou an vwè adan fim. Gwolòk sa an fim-la. Ki di sa ? Èskè zòt vwè sa o sinéma ? Nou poko palé dè télé, télé poto la. Fim. Hein ? Lé moun ki frékanté an Frans, zòt konnèt Ibo. Vwala. É apré, an vwè'y latélé, é an ka di zòt on biten. Ansyen boug an rété lopital on pakèt lanné. Paskè an té brilé gravman. An té brilé, prèskè tout an mwen té, tout kò an mwen té brilé. An té ka alé gran brilé a lopital jénéral la, chez les grands brûlés. Adan dé chanm stéril, asi dé li do. Kan malérèzman, an té brilé. Sa vé di, kò an mwen té an flanm. Antyèman brilé. A 76 % dè kò an mwen. É an télé-la, a lépòk, té ni kat chèn. Kat chèn. Èvè lè ou wè Ibo té ka rantré, an gadé, an gadé la, an gadé la, an gadé la, èvè i té ka ban fòs. Bon, alò, zòt tout nou pé rèvin si sa. Pon moun pa pafè, ni dé biten an pa dakò èvè'y. Zòt tout sav poukwa, dè ki biten an ka palé, mé ni dé biten fò nou rèkonnèt kè boug-la té on gran chantè. Boug-la té pwodui pa osi dé gran mézon dè disk, Universal, hein ? Universal. Boug-la sé té zanmi, dé gran zanmi kon Paco Rabanne. Boug-la fè dé biten kè pon moun pé fè. Boug-la an Afrik. Boug-la vizité konbyen péyi di mond. Nou pa menm ka palé dè vin an Gwadloup, hein. Dé biten boug-la fè an vi a'y. Alò, on nonm pé ka fè dé zérè. On nonm pé ka pétèt ni dé biten kè bon, nou pa an tèt a'y pou sav. Mé, i fè dé bon biten, paskè Ibo édé onlo moun, an té piti. An ka di zòt, lè té o kolèj, nou té ka tann émisyon-la dè kaz an kaz. Dè kaz an kaz, nou té ka suiv émisyon-la, konsa. Paskè tout moun té ka mèt son a Ibo. Ou ka pasé tout kaz, yenki Kanal Austral moun ka gadé. Tout kaz, dè kaz an kaz. Pandan nou ka ay o kolèj, nou ka rantré, nou ka tann émisyon-la, konsa. Moun ka fè laké a Kanal 10, an pa té la, en. Mé moun té ka fè laké a Kanal 10 pou Ibo vin édé moun. Ibo té ka édé moun, ba moun lajan, ba moun kochon, ba moun dé biten, édé dé moun. Fo pa nou rèkonnèt kè lè négatif. I fè dé biten pozitif. Prèmyé moun an vwè abriyé Afrika, sé misyé Ibo Simon. É prèmyé moun ki lésé lè kréyòl rantré a la télé. Wi, menm odela di kréyòl, abiyé an Afrika. Alè tout moun-la sé waka waka, waka waka, waka waka. Mé prèmyé moun an tann di waka, sé misyé Ibo Simon. Prèmyé moun ki toujou abiyé an Afrika, sé Ibo Simon. Menm lè i té politisyen, i pa jen senjé yo. Té ni émisyon i enmé di, an vé pa sanm senjé yo, sanm yo. Mèt kravat si mwen, mèt tré konplé. Menm lè i té ka monté. En? I té ka monté èvè lenj a'y, kè li menm té ka fè. Paskè fò ou sav sé li té ka fè lenj a'y, li té ka fè soulyé a'y, li té ka fè kouwòn a'y. Wè kouwòn-la i té ka mèt si la, sé li té ka fè'y. Ou konprann? Boug-la, lè ou té ka vwè toutswit, i té ka gadé tèt a'y. Kan ou ka vwè Lafrik, ou pa vwè Lafrik si tèt a'y. Ou pa vwè'y. Kan ou té ka di zoomé ban mwen, tèknisyen, mèt foto-la gran, ou pa vwè Afrika si tèt a'y, si kouwòn a'y. Ou pa vwè Lafrik la, ou pa vwè'y. É kan i dan Lafrik, Lagwadloup, zoomé ba yo, agrandi pou yo pé vwè'y. Ka ki si tèt a'y la, asi chapo a'y, ou pa vwè mak Lafrik ki la, ou pa vwè andidan Lafrik ni Lagwadloup. Zoomé pou yo pé vwè'y, bésé foto-la, Yann, mété'y byen anwo pou yo pé vwè'y. Gadé ka ki si tèt a'y, ouvè zyé a zòt, woté kaka-la ki an zyé a zòt, kon yo té ka di. Gadé ka i ka montré zòt. Lafrik, é andidan Lafrik, Lagwadloup, wouj, jòn, vè la, zoomé ankò. Ou kon si ou pé zoomé, tèknisyen. Zoomé. Zoomé pou yo pé vwè. Kòman vè ya, zoomé anwo. Fè maksimòm, pétèt. Fè désann foto-la. Vwala, vwala, byen tèknisyen, rété la. Vwala, Mimi. Gadé. Afrika. Afrika. É andidan Afrika, la Gwadloup. Andidan, wi. Wouj, jòn, vè. Rédi yo sa ankò. Afrika. Boug-la toujou révandiké Afrika. Afrika, é andidan a'y la Gwadloup, wouj, jòn, vè. Konprann ki poura. É an ké di'w on biten. Otèp, annou ay. An ké di'w on biten, ou sé aprézan ou ka fè an vwè sa. Alé, ou ka vwè sa, Romy? Je te jure, c'est vrai. Romy, dépi tou piti, sa ka gadé Ibo Simon. Sé aprézan ka fè, an sé chapo a zyé mwen, c'est maintenant tu me fais voir. Mé boug-la toujou di'w, je suis le roi de la Guadeloupe. C'est vrai. Sa té ka déranjé yo. Boug-la toujou di'w. An ka sonjé, pandan té ka fè on rèpòtaj avè'y, i di mwen, po tchika, lè an té kay an Amérik. Lè an té kay an Amérik. Moun ka mandé mwen, vous êtes le roi d'où en Afrique ? I ka di Gwadloup. An ka di, mé bon, mé Gwadloup, sé Gwadloup, kouman ou di ? I di, mé pa Gwadloup, sé Afrika. Donk, vwala. Donk, an rèdi ankò, mwen, pèsonèlman, an ka rèspèkté nonm-la. Comme tout homme, i fè dé érè. Ni dé biten an pa dakò avè'y. Zò ka konnèt mwen pou linité. An pa fè distenksyon dè klas sosyal, distenksyon dè koulè, distenksyon dè nasyonalité. Pou mwen, pa ni nasyonalité. Pou mwen, nou tout sé on sèl fanmi. Mé apa dè sa, apa dè sa, pé ni, pé jen ni, é sé pou sa yo kòlè, yo jalou, énèvé. Le maître de la médiamétrie à la télé, à la radio, c'est monsieur Ibo Simon. An ké di zòt on biten kè zòt pa konnèt. Moun achté magnétoscope an Gwadloup pou yo té anrèjistré émisyon a Ibo Simon, pou yo pé voyé kasèt-la an Frans. Sa sé on réyalité. Moun achté magnétoscope an Gwadloup pou té gadé émisyon Ibo Simon. Hen ? Pou kè moun an Frans té pé vwè sé émisyon-la. Wè. Mentnan, Kanal 10 ka difizé an Frans, nou an difizyon nasyonal. Nou pa palé dè entènèt, nou ka palé dè télé, nou tout lé box an Frans. Mé, ou sav, ni on pawòl kè mwen sé boug an trè kwayan, yo ka di, ne regarde pas la paille dans l'œil de ton prochain, regarde la poutre dans ton œil. Pon moun pa pafè. Pon moun pa pafè. É Ibo pa té pafè. É sa an ka di zòt la, sé biten kè an di mwen menm an vré. Quand j'étais élu animateur préféré pour les 25 ans du France-Antilles, j'étais pas à Canal 10, j'étais à ETV. Quand on m'a offert mon prix, où j'ai gagné, j'ai dédicacé mon prix à monsieur Ibo Simon. Et j'ai même dit lors de cette célébration que je regrette amèrement, comme on dit en bon français, que monsieur Ibo Simon ne soit pas invité à cette soirée. Sa pa nòmal kè nou ka palé dè 25 ans de la télé, 25 ans du TV Magazine. É kè monsieur Ibo Simon pa té envité. Et je lui ai décerné mon prix que j'avais gagné. An té ETV, an pa té Canal 10. An té ETV à l'époque. J'ai pas travaillé avec Ibo Simon à Canal 10. J'ai travaillé avec Ibo Simon à Eclair Télévision, ETV. Moi et Sébastien Lixfé. Sébastien Lixfé était son caméraman et Sébastien Lixfé était mon caméraman. Lè i té filmé Ibo, apré i ka filmé mwen. Nou, à l'époque, nou, émisyon Ibo à ETV, sé té Ibo la, é mwen sé té ba yo mic-la. Donk, nou té ka pati, nou té ka vini tou lé jou. É nou té ka an présyon. Paskè Ibo té vé montré, atann, nou ka vin chika, mé an la toujou. Ki biten, an ka sonjé on jou, té monté adan pyé fwi-a-pen, atann, ka chika, nou konprann, é a 77 ans, i vini monté adan pyé fwi-a-pen, sé vréman on biten a pwoksimité. Donc, j'ai fait mes armes avec le plus grand. On s'est retrouvé en concurrence à ETV konsa. Menm kaméraman, menm matéryèl, é annou ay. Fò nou tou, chak jou, kotidyen, konsa. Bay émisyon. An ka di zòt kè Ibo, c'est le plus fort en direct. Ibo pé fè 10 zè dè dirèk. I ka fè on dirèk. Menm on chyen, mé ou touvé an lari-la, i ka rété 4 è ka palé dè chyen-la. Avè on flè, avè on flè. Nou touvé on flè akoté a l'ORTF. La, konsa, i di, mé Romy, mi on émisyon. I ban mwen émisyon avè on flè. Sé konsa. On flè, nou touvé a l'ORTF. Biten sérié. Alors moi, j'ai donné mon image, hein, mais j'ai même pas besoin de le donner parce que je lui ai, tout ce que je vous raconte, il le sait. Il le sait. Et dès le jour où j'ai eu un prix en télévision, prix que j'ai reçu des mains de Christine Kelly pour les 25 ans du TV Magazine, animateur préféré de la Guadeloupe Télévision, je suis allé chez lui en personne aux Abymes, an ti kaz blé a'y. pou ba'y pri lanmen a'y. An di mèsi, Ibo. Oké? An pa té Kanal 10, an té RTV. An ka rèkonèt, chak nonm pé fè dé érè. On sèl biten kè nou pa dakò, sé loryantasyon. Mwen sé la Caraïbe United. Nou tout sé frè é sè, nou sòti an menm bato-la. Apré, chak nonm ni dwa ni fason pansé a'y, vwala. Mé mwen, mwen an vé kè nou tout, ki Gwadloupéyen, ki Dominiken, ki Matiniké, ki Gwiyanè, ki Ayisyen, ki Jamayiken, ki tout Karibéyen, nou united. Paskè nou tout, anfèt, nou sé timoun Afrika. Lanmou, nou ka pran apèl. Allô ? Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Je vous appelle du 77, en France. Le prénom ? Rony. On t'écoute, vas-y. Bon, an ké palé ba'w an kréyòl. Ou ka palé dè Kanal 10, ou ka palé dè Éclair Télévision. Mé mwen kay rakonté'w on biten kè ou pa menm pétèt sav. An ni 53 an, en. Misyé Ibo Simon té adan on radyo a Mont Carmel a Bastè. É lè ou vwè ou té pasé la gare routière a Bastè, tout lé transpò an komen té ka difizé émisyon a Ibo. Tout lé transpò an komen, dan lé gare routière, Bastè, wi, Pwentapit. A lépòk, radyo-la ankò biyé non ayen, mé i té a Mont Carmel a Bastè. An kay ba'w on lòt biten ankò ki fè'w vibré, Chicanos. Sa kay fè'w vibré. Antanke misyé Ibo Simon té ka fè politik a Pwentapit. An pa sav si ou sav sa. Lakwa Ozabim. Ibo Simon rantré fè on konférans Lakwa. I fè on konférans a'y, é i kriyé jenn ti boug Lakwa. I di sé ti boug-la, ban di zòt on biten. Zòt ka di zòt kayit, zòt ka anpéché moun rantré. Vini la pou zòt palé. Adan, i té ka fè on konférans politik, en. An pa sav si ou konprann. Atann, wè, an pa konprann. An di'w, i té rivé Lakwa. Lakwa Ozabim, pa lwen Bainbridge. Adan on konférans. Wi, wi, an konnèt Lakwa. Wi. Épi, i di sé ti boug-la, zòt ki di zòt ka fè, zòt ka yit, zòt biten konsa, mé vin palé. Vin pran mikwo-la, vin palé. I té an konférans, an di'w, an konférans politik, en. É i di sé ti boug-la, vin pran mikwo-la, vin palé. É sé ti boug-la vini, yo pran mikwo-la, an ka di'w sa an vibrasyon la. Sé ti boug-la vini, yo di Ibo Simon, isidan Lakwa, sé sèl politisyen ki palé, sé vou. An pa sav si ou ka wè fòs a sa, en. Sé sèl politisyen ki palé Lakwa, ki fè politik Lakwa. Dakò. I di, bon, pon dòt moun pé palé la. Anki vou sèlman ki fè konférans isidan. La, jòdla, an ka di, bon, fòs a nonm a Ibo, nou pèd on gran nonm an Gwadloup. É nou pa menm sav ka nou pèd. Nou pa menm sav ka nou pèd an Gwadloup. Paskè sé té lòm bon. An té tibwen pli jenn ki, an di, an ni 53 an lanné isi. É mwen toujou suiv Ibo. Dépi an té, ou di ou té kay o kolèj, ében mwen, dépi an té kay o kolèj. An tibwen pli vyé ki ou, dépi an té kay o kolèj, an ka suiv Ibo. Tout transpò an komen, sé té Ibo. An pé pa di'w ki non a radyo-la Bastè. Sé on radyo i té Mont Carmel a Bastè. É sé la i té débitan radyo. Dakò. Alò, sé, nou ka rèmèsyé'w pou témwanyaj-la, lafanmi. Pa ni pon pwoblèm, Chicanos, kenbé rèd. Big up. É plis fòs pou tout fanmi a'y. Dakò, Bodo. Ok, mèsi. Nou kay pran le maximum de apèl. Alò, mwen, an té jis vé témwanyé kè wi, Ibo sé latélé, Ibo sé laradio, Ibo sé politisyen. Bon, mwen, an té piti, an pa té ka suiv biten politik, alò, an pé pa palé dè biten. Mwen, an pé pa palé dè biten an pa konnèt. Mwen ka palé zòt dè lartis paskè nou té ka kouté sé dis a'y. An ka palé zòt dè laktè paskè an vwè dé fim a'y. An ka palé zòt dè laradio paskè an ni tan ni laradio. An ka palé dè lanimatè télé paskè an ni tan vwè i ka fè télé, mais il a pas fait que des mauvaises choses. Il a fait des mauvaises choses, wi. Ni dé biten i fè k'an pa dakò. Mais il a fait des bonnes choses. An té piti, an ka sonjé on jou, i té di, gay sa ! Mé mésyé, gay kann ki la ! Ay vann kann an bò lari-la an saché. An té piti, en. Mé sa rété la. Nou ka pran on apèl. Allô ? Allô, allô ? Oui ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Capesterre, Chantal. Le prénom, d'accord, le prénom Chantal. C'est la même personne qui rappelle. Vas-y. Alò, an ka di'w, sé pa kè Ibo Simon pa té dakò avè lézòt ras. Sé kè i té ka kritiké Ayisyen ka vin san papyé. É apré sa, yo rimaké ke sé té vré. Lè yo té ka vin an kannòt, ou ka twouvé asi tout bitasion valiz èvè on paké lenj pou yo rabiyé yo lè yo mouyé. Sé pa ke i té kontwolé zòt ras, kon ou ka di. An pa dakò. I té dakò kontwolé moun ka rantré san papyé. Alò, an kay èspozé pwoblèm-la pi gran pou nou pé konprann. Wi. Mwen, an ka di ke nou tout sé dé zimen. Wi. Biten a nasyonalité, sé lézòm ki envanté sa. Nenpòt ki èt imen pé ay nenpòt ki koté si latè. Sa sé pansé an mwen. Ou konprann? Wi. Mwen, pou mwen, ou sé on imen, déba ke ou fèt la ou pa la, vwala, ou fèt lafanmi a'w té yé. Mé a pa paske ou sé on Gwadloupéyen, ou pé pa abité a Dubaï, a pa paske ou sé on Gwadloupéyen, ou pé pa abité an Ayiti, a pa paske ou sé on Gwadloupéyen ke ou pé pa abité an Frans, ou pé pa abité an URSS, ou pé pa abité a Miami. Mwen, an ka dakò, pa ni fwontyè. Bondyé pa kréyé fwontyè paske Bondyé kréyé nou menm jan la. Nou ka fèt, nou ka viv, nou ka mò, nou ka malad. Nou tout. Déba koulè, an pa kwè adan sa non plis. A pa biten a koulè, i pa té dakò. Non, atann, pa sa, an pa palé dè Ibo, an di dè mwen. A bon, dakò. Déba koulè, ke moun nwa, ke moun jòn, ke moun blan, ke moun vyolèt, nou tout sé dé òm é fanm. Donk sé pou sa ke mwen, sé sèl biten an di'w ke mwen pa si menm longè d'onn ki'y, sé ke kèlkeswa la ou fèt, ou pa oblijé viv la. Ou konprann? Sa vé di ke ou lib. Bondyé pa mèt fwontyè. Wi, mé i pa té dakò ke yo antré san papyé. Sé pa ke i pa té enmé Ayisyen, ke yo antré san papyé. Mé ki moun ki ba'w papyé? Sé sa ka fè'w konprann. Sé sa ke i pa té dakò. Papyé, sé lézòm ka ba'w li. Bondyé pa ba'w papyé. Lè ou fèt, Bondyé ka fè'w, sé lalwa fransé ki konsa. Lafanmi, lè ou fèt, ou konn, lè yo ba'w tab la, nya! Mé ou konprann? Donk, fò nou arété mèt fwontyè an tèt an nou. Paske Bondyé pa fèt, Bondyé ka fè nou fèt la, mé nou pé dèmen viv a Dubaï. Mwen, pétèt dèmen an ka Dubaï, san an pa mèt lajan. An dakò avè'w, mé i pa té dakò ke yo antré san papyé, wi, sé sa. An dakò avè'w, mé mwen ka fè'w konprann, mi sé sa té ka èspliké. Ou konprann? Wi. Mwen té ka èspliké ke mwen, an pa palé dèyè, mwen, an pou linivèsalité, tout moun-la ka fè sa yo vé. Tout moun-la ka ay la yo vé. Paske Bondyé ka fè nou lib. Dakò? Wi. Vwala. Boudoum. Boudoum. Vwala. Donk pou nou pé byen konprann é nou pa arété palé dè sa, sé on omaj, sé ke vwala, mwen di vwala. Diférans sa, sé sa. Mé apré, an ka rèspèkté chwa chak moun, chak moun lib. Sé sa ke Bondyé ka ban nou, lalibèté, wi. Tout à fait. Fè sa ou vé. Ou lib dè sa ou yé, dè sa ou vé, dè chwa sèksyèl a'w. Chwa sèksyèl a'w pa gadé mwen. Si ou kwè, pa konprann. Moi, j'ai pas problème avec ça, hein. Chak moun dwèt lib dè chwa a'y, dè chwa vi a'y, dè chwa sa i ka fè an vi a'y, mé menm dè chwa sèksyèl a'y. Chwa sèksyèl a chak moun, sa sé ta yo. Sa sé klè. Vwala. Nou ka pran on lòt apèl. Allô? Allô, bonjour. Bonjour, tu nous appelles d'où? Je suis de Paris. D'accord. C'est Cosette. Bonjour, Cosette. Alors, Cosette, il faut couper le son de la télé. Baisse Kenji pour moi, baisse. Oui, oui. Vas-y. Oui, oui, moi j'appelle pour encourager la famille. D'accord. Beaucoup de force et beaucoup de courage. Moi, je n'ai rien à dire de Ibo Timon, parce que c'est une personne que je connaissais en Guadeloupe comme ça. Mais lorsqu'il parlait, je voyais que c'est la vérité qu'il disait. Alors, moi, je suis pas là pour le juger, pour le critiquer, mais j'ai appelé simplement pour dire force et courage à la famille et tous les amis qui avec lui aussi. D'accord. Ah bon, on te remercie. Merci encore. Beaucoup de force et beaucoup de courage à la famille. Merci beaucoup, à vous aussi. Et force et courage. Merci beaucoup. Au revoir. Nou ka atann apèl a zòt, lafanmi. Alò, Romy, si ou vé réyaji osi, vas-y. Wi, alò, mwen, an ni plen ti anèkdòt si Ibo. Ibo té rakonté mwen on bèl. Mé frè a'y, Ibo té rakonté mwen on bèl, mé frè a'y, frè-la désédé. Mé an ka rakonté zòt kanmenm. Ibo di mwen, lè i té piti, i té ni on gran frè. Gran frè-la té ka jwé foutbòl rèd, té enmé foutbòl. Mé li, i té piti, i ka pléré onlo, é sa té ka jéné frè-la. Alò, i di mwen frè-la té twouvé on solisyon, ke pou frè-la té sòti, frè-la té ka pran lèt a fwiyapen, i té ka kolé dé zyé a'y avè'y, épi i té pati al jwé foutbòl a'y. Sa, lè i rakonté an sa, an gadé sa an tèt, an amizé mwen avè sa avè'y pandan trè lontan. Dépi on biten pa té ka, i ka di, ou ka sonjé frè a'w. Ou ka sonjé frè a'w. Tèlman i té di sa, i té konprann. Ah, eksklizivité. Zòt tann, avè lèt a fwiyapen. Avè lèt a fwiyapen. Pa fè sa, pa kolé zyé a frè a zòt, nou ka pran apèl. Allô? Bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De Petit-Canal. Thérèse de Petit-Canal, on t'écoute, vas-y. Thérèse. Mé poukwa ou ka ri, Thérèse? Thérèse Vidal. Canin. Mé an konnèt vwa-a, vas-y, Thérèse, parle. Man di'w sa. Wi. Man di'w sa. Thérèse, bésé télé-la, Thérèse, ou abityé kriyé dou. Atann, man bésé. Palé yenki an téléfòn-la, ou vé tann vwa'w an télé-la, mé ou an dékalé. An bésé. I bon? I pa bon, ou ka tann mwen toujou. Koupé son-la. Ah ben, an ka déplasé mwen paskè i ka bésé. Bésé, atann, télékomann-la. An ka déplasé mwen. I ka bésé. Man di'w sa. Wi. Si ou di'w sa, ou pé kwè. Mé Thérèse, nou ka tann télé-la. Étenn télé-la. Non. An sòti dèwò. I pa bésé. Wè, ah, vas-y. Wi, vas-y. Man di'w sa. Si ou vlé di'w sa, ou pé kwè mwen. Palé ban mwen. Vwala. Ibo Simon, wè, dans les années 70, an té ka pasé Lapwent, an té lari Lapwent, i té a vélo. É i palé ban mwen, i adrésé mwen lapawòl, i té a vélo. Dans les années 70, i té ni plis de 40 ans. É an ka di konsa ke je vais chanter, an vlé fè on CD. La ou gadé dan lari Frébault, i mennen mwen adan lari Frébault, adan on étaj. An pa sonjé ègzaktèman, sé té o dézyèm ou twazyèm étaj. É i fè mwen vwè, i té ni enstriman de mizik, i té ni gita, i té ni pyano. Paskè an té ka di, an té ni laventèn, en, konbyen tan? An té ni laventèn, an ka di konsa ke an té vlé fè on chan, an té enmé chanson, sé sa Bondyé ban mwen. É la ou gadé, i fè an monté. É la ou gadé nou palé, i té ni gita, i té ni pyano, é tout biten. Vwala. É apré, sé bon souvni an ni dè Ibo. I té a vélo, i té a vélo. Mé Thérèse, ou rakonté mwen istwa-la, kouman sé tèlman biten ki, ou tjwé istwa-la, si nou, ében vwala. Hein? Hein? Ou rakonté nou istwa-la, kouman nou ka rakonté tèlman biten, a konsa, le suspense, an ka atann, an ka di, mé kay Thérèse ka rakonté, a bon, an ka di, ben vwala. Sa rakonté sa, sé on bèl biten, sa di, ou ka di mwen pa konprann vou. Non, sa vé di ke ou akonpagné Ibo, vwala, vwala. Èskè ou vin chantèz apré sa? Bon, si Ibo fè an monté, i té ni piti studio, wè. Wè, mé lè ou ka di mwen fè mwen monté, kon mwen di an gwo istwa ou ka rakonté dèyè sa, kan nou pran ti té, nou sizé, nou pawtajé dé bon. Mais j'étais jeune à l'époque, an té ni la vingtaine, an té vlé chanté, é donk, i fè mwen vwè studio, wè, mé apré, sa pa kontinié, mwen, a Kadef, mwen, dòt koté. Dakò. Wè, mé sé té dan le tan, i té a vélo. É an té ka pasé an lari Frébault, i adrésé mwen lapawòl. Vwala. An té ni la vingtaine. Imajiné, an té bèl. Ay, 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 ay. Ou té bèl, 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 Thérèse. An té bèl. Bèl, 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 chuit, chuit, chuit. Té chuit, chuit, chuit. Ében, si vé ka rivé anba fès. Ay, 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 ay. Lè ou gadé zò monté, konbyen étaj? Dézyèm. Ou ka ri, alò? A ki étaj zò monté? Atann, sé dézyèm étaj. Atann, mé bon fini. Bon fini. Mé sé mi bab, mi bab. Alò, di nou tou, alò. Ou té ni bèl chivé, biten, swit biten, ou vé chanté. Apré, ka ou fè? Alò, non, nou koumansé, mé apré, j'ai laissé tomber, apré, à Cadep, après, j'ai continué ma route. Mais c'est ça, condoléances à Ibo, à la famille, à tout le monde, hein, à Canal. Bon, voilà. C'est ça. Ében, on te remercie, Thérèse, pour ton témoignage, en tout cas. Voilà. Ah, mwen pa oubliyé sa. La, mwen, Ibo, ben, j'ai pas oublié. C'était le bon temps. Sa inoubliable. J'ai 40 ans. Mé ka ou ka fè? An té ka maché an lari Lapwent, an té ni 16 an, an té bèl, tout moun té ka kouri dèyè mwen, en. Ah! Moun té ka kasé janm a yo pou vwè'w? Wi, mwen pa té vlé. É poukwa ou té ka vini an lari Lapwent a 16 an? Non. Hein? Atann, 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 atann. Atann, poukwa ou té ka vini an lari Lapwent a 16 an? Paskè fò fè komisyon mwen, an té ka travay, wi. Non, lè ou sòti Peti Kanal, ou ka maché Lapwent, ka tout moun ka fè boudoum, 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 boudoum. Chivé-la, ola chivé-la té ka rivé? Anba fès. Ay. Ében, dakò. Mais j'ai des témoignages, on va te le dire. De la commune de Petit Canal, on va te le dire. Non, mais je te connais, Thérèse, tu es déjà venue en plateau, sa, ou sé on bèl madanm. Tu me connais pas. Non, tu m'as pas connue quand j'avais 15-16 ans. Non, pa 15-16 an, mé menm a laj-lasa, ou sé on bèl madanm. Dakò, OK. An ka manti? Non. Ou ka sonjé lè ou vini an plato-la, boug té ka kriyé mwen, ting, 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 allô, allô, je veux faire quelque chose de sérieux avec toi. Je veux enregistrer. Ou ka sonjé sé boug-la té ka kriyé? Ou ka sonjé sa? An té pòté dé pantalon, dé lotia, bokit lotia. Voilà. Ében, antouka, merci pour ton appel, Thérèse. Ça fait plaisir. Gros bisous. À bientôt, bisous. À bientôt. Voilà. Bodo. Alò, nou ka atann apèl a zòt, 05 90 96 10 10. Zòt ka atann lé témwanyaj, enben, téléfòn-lan ouvè, enben, nou ka atann apèl a zòt, en. Alors moi, si on peut dire un petit mot, alors c'est vrai que j'ai beaucoup d'anecdotes par rapport à Ibo. É an di un autre jour ke sé moun-lan ke toujou, pa sav si yo té byen konprann li, mais la famille Montpierre sont toujours là. Sé pita fanmi Montpierre la. É sa ki mwen à cœur, é ke sé pou sa ke asé souvan an ka rakonté'y. É Ibo, sé vré ke i sav sa, anfen, i té sav sa. É nou té fè on prestasyon pou la fanmi Montpierre. É la fanmi Montpierre, lè nou rivé prèsk a la fen a prestasyon-la, mé Ibo té ba yo tèlman, ou konprann, Ibo té ba yo, té ba yo, té ba yo. Ibo vini, Ibo di, bon, sa fè on biten. Pou mwen pwouvé zòt ke nou sé dé moun byen, é ainsi de suite, ainsi de suite. Romy, vin tibwen. Alò mwen, an kay, an dépozé kaméra-la, an kay. I ka di, mé, o anvlòp-la? An ka di anvlòp-la, an ka di sé sékrétè-la ki ni anvlòp-la. I di, ay pran anvlòp-la. Alò mwen, ay pran anvlòp-la. Mais moi, c'est pas cupidité, mais c'est vrai que j'avais pas compris. Et il me dit, va prendre l'enveloppe. Alò, ay pran anvlòp-la, é an pòté'y ba'y. É i ka di la fanmi Montpierre, la fanmi Montpierre, zòt vwè, nou ni rèspè. Zòt plen, an sav zòt pou dépansé on pakèt lajan pou zòt té fè réini tout fanmi-la, mi nou ka rèmèt zòt anvlòp-la, é rèmèt sé moun anvlòp-la douvan nou. Tu vois, un grand cœur. Lanmou. Voilà. C'est pour ça que je dis souvent, lui, tout se passait dans sa tête. C'est un monsieur qui était ingérable, finalement. Paske nou di, mwen, an ka di souvan, an pwodui Ibo, mé sé pa mwen ki pwodui Ibo, finalement. Sé Ibo ki pwodui tousèl. Tu comprends ce que je veux dire ? Nou ka pran lòt apèl. Alo ? An fè tousèl. Alo, alo ? Allô, allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Oui, de Paris. Le prénom ? C'est Patrick. On t'écoute, vas-y. Ouais, bon, ben, mwen ka aplé paske mwen, sé déja, sé manman mwen ki fè mwen enmé Ibo Simon. Paske an ni 57 an, mé an rantré an Frans dépi an 79. É lè an rantré, manman mwen té ka fè an kouté Si je dois mourir un jour. Même si je dois mourir un jour. É apré, mwen, sé pou kouz a mwen. Dakò. É lè ou vwè an désann an Gwadloup apré, définitivman, an té ka janbé tout lari lè ou vwè an té ka vwè Ibo pou mwen té ay kouté'y, paske i té ka mété on sajès an kè mwen. Dakò. Ibo sé té on bon boug. Wi. É kon onlo moun palé avan mwen, pé ni on dézyèm nonm kon Ibo Simon. É an ka mandé ke yo fè on gran biten ba'y menm an Gwadloup. É an ka rèmèsyé Rony Millefleurs, paske pa ni onlo moun kon yo ki té pé fè on biten kon i fè la, la pou Ibo. Rony, an ka di'w ankò plis fòs é bon kouraj, é fò zòt fè on gran biten ba'y. Mèsi ankò, frè mwen. Mèsi. Et condoléances à vous aussi, paske sé on gran frè ke nou tout pèd. Wi. Wè. Ében, dakò, lafanmi. Big up. OK. Alò, vwala, konbyen mésaj ban mwen. Bonjour, Chica, la radio au Carmel s'appelait Radio Magique. L'émission était Kankan Malpalan. Voilà. Et, j'ai travaillé avec lui à Paris, Radio Mango et Radio Nova. Bonsoir Rémi, à toi aussi. Voilà. Il travaille Radio Nova à Paris et Radio Mango. Et à Carmel, la radio s'appelait Radio Magique. Et non a émisyon-la, ke boug-la té ka palé talè-la, sé té, émisyon été Kankan é Malpalan. Kankan é Malpalan. Nou ka pran on apèl. Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Paris. Paris. On t'écoute, le prénom ? Marilyn. On t'écoute, Marilyn. Ben, an ka di zòt ke Ibo Simon, an pa si vyé ki sa. Ibo Simon, sé té on papa pou la Gwadloup. Que son âme repose en paix. É fòs é kouraj a tout fanmi a'y. É chikanaj kenbé rèd, pa moli, ou ja konnèt. Bon, donk. An ja rankontré plizyè fwa a Paris. Wi, lafanmi. Karé. Voilà. Ében, nou ka pran tout lé zapèl, en. Nou ka éséyé pran le maximum d'appels, en. Ében, vwala, nou ka raplé ke kò a'y ké èkspozé. Ah, si la plas la Viktwa, an Tyòs-la, le mèkrèdi ka vin a 2h, de 2h à minuit. É sé vré ke pandan k'an la, ban fè on apèl osi, lé mizisyen, lé zartis, pa oubliyé ke jouné-lasa, sé jouné a tout moun, kwa. Vwala. Donk vwala, tout chantè, tout mizisyen, dabò, prèmyé biten a Ibo, sé té lamizik, en. Wè, wè. Fo pa nou oubliyé, en. Wè. I fè disk aka dé gran majò. Onlo moun ka révé sinyé aka lé majò. Mé pa oubliyé, Ibo Simon, i té ka alé majò, en. An nasyonal nou ka palé, o la, nou pa ka palé dè laba. En? Gran majò-la, tout moun viré an gadan la, i té la. Wi. Oké? Donk, lé mizisyen ki vé rapwoché zòt. Tout moun-la ki vé, ka santi konsèné, vé ba an lanmou, ba an lanmou, en. Nou ka pran apèl. Alo? Allô, bonjour, Chica. Bonsoir, tu nous appelles d'où? Dè Mao, ou ja konnèt Véro, ou ja konnèt. Yes, Véro, kijan ou? An la ka tjenbé, an la ka tjenbé. Ében, nou ka kouté'w, lafanmi. Ban mwen di'w sa. Yeah. Yè swa, an té ka kouté on émisyon Ibo èvè Manno anlè Zouk TV. Wi. É an di'w, Ibo té ka di'w, pou mwen, prèmyé fwa an tann Ibo té ka palé kon sé biten-lasa. An di'w, an wi, an pléré, paskè i ka èspliké'w, lè yo ka di i pa té enmen Ayisyen, an ki mannyè i pa té enmen Ayisyen. I di, yo té ka fè Ayisyen konprann i pa té enmen yo, apré sa, Ayisyen ki vini pli enmen'y, paskè i té adan légliz, paskè i ka wè sé on pè té ka pwaté sé moun-lan, ka ba yo 3 fran. Lè i ka di yo, i pa ka konprann sa, i ka 3 fran pou jounen-an, dè kilè a kilè. I di, i té ka faché avè Ayisyen paskè i té ka wè sé moun-lan té ka itilizé yo, i pa té janmen hayi pon moun. I èspliké'w tout biten. I di menm kon Enbè Sèzèw, on lè i té ka di i détèsté misyé. Mé lè misyé vini mò, é i vwè sa misyé fè, i vini enmen misyé. É menm kon la ou té ka èspliké di, é ki fè lenj a'y, i moutré Manno on lenj i fè, i di pa konté ni chimiz-lasa, non. I fè chimiz-la èsprè pou i vini Matinik an lantèman Enbè Sèzèw. É Manno poko ka konprann sé ki ka. I di wi. É i moutré misyé on soulyé, sé sa ki fè mwen ri plis, mon Dyé, an émisyon-lasa. Nonm-lan di, i ba soulyé-la an klimatizè. Wi, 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 paskè i té ka mèt dé klimatizè an soulyé a'y. Ah wi, ah wi, an pi. Èskè ou ka fè sa? Ah wi, an pi, sé si mwen di'w. Pou i rèspiré. I té ka èspliké'w, paskè i pa hayi pon moun. I té ka èspliké'w, i pa hayi pon moun. Paskè sé yo ki di, mé i ni on moun, misyé té ka sòti avè, i té vini hayi moun, paskè moun té ka di vité kont li. Mé lè moun-lan té ka di, mé poukwa i ka di moun-lan mi sa? Apré sa, ki moun ki vini pli enmen misyé akizé'y? So, i di, dé lè ou ka di on biten kont on moun. Mé lè ou vini vwè sa yo ka di a, i pa vré. Menm kon lè yo ka di kont i fè an vyolé moun biten. I té ka èspliké, nonm-lan èspliké tout biten, ki ka tann Ibo yè swa, ou konn di, sa sé on moun, sé on bon moun. Dakò. Paskè i ka èspliké'w bon la, i ka èspliké'w mové a, é i ka èspliké'w sa i té ka fè, é poukwa i té ka fè sa, lè i réyalizé sa i té ka fè, i viré mandé kò'y kèsyon. Dakò. Ou konprann, non? Wi, an konprann. É nonm-lan té ka di'w kont la i té rasta, la i alé Jamayik, lè nonm-lan di'w koté i alé biten i fè, i di édikasyon sé vrèman pa lèspri, en. Nonm-lan di mwen tout dòt biten i té ka prèmyé, sèl koté i té dènyé sé an lékòl, wi. An lékòl sèlman dènyé i té yé, wi. Alò la, an ké toujou désann mèkrédi, anlè laplas Fabrikant, en. Ou ja konnèt, en. Di Rony yo, tjenbé yo rèd, paskè lè on moman, sé lè sa ou ka wè moun ki fanmi a'w, en, lè ou an difikilté. Dakò. Sé lè ou an difikilté ou ka wè ki moun ki fanmi, zanmi. É yo pran a dènyé moman-la, sé té mèyè moman yo té pou ni tjenbé'y, sé lè-lasa. Alò, di yo tjenbé fòs, kouraj, é ou ja konnèt. Nou ké la. Ok. Tout moun-lan ké la. Menm si sé on boutèy dlo on moun mennen, sé otan. On boutèy koko, on ji, sé on biten. Sé on biten, on biten ki ka fè plizyè biten. Dakò. É, ok, pa oubliyé moun a'w pou tiké-la, en. Non, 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 an ka fè'w sonjé chak jou. Chak jou, dépi an pasé, an ké di'w sa. Attends, don't be afraid, ok? Ok. Yeah. Ében, ok, vwala. Big up a tout moun-lan. É an ka toujou pran fòs pasé sinistré osi sou Goyav, Kapèstè, an ka ba yo, ou ja konnèt. Dakò. Sé lanati. Biten ka fèt, biten ka rivé, Dominik, Moussa, Yèzè, Maria, nou viré lévé, Gwadloupéyen yo, nou fò. Dakò. Nèg toujou fò. Tout nèg fò, nou ké viré lévé. Dakò. Sa sé détay. Ében, ok, mami, big up. Ok, bye. Bizou a tout moun. Bye. Bizou. Alò, émisyon-an ka fini la, mé sa enpòtan kè nou raplé kè vidéo-la kè yo ka vwè si lé rézo, lè yo vwè kè Ibo té fè entèvyou-la èvè Télé Anti, nou ka voyé on gwo fòs ba Télé Anti, sé on vidéo ka daté. Sé on vidéo ou ka vwè kè Ibo an santé lè i ka palé. Ou ka vwè, sa ka fè on moman. Donk, antrè sa i té di, kè i pa té vé véyé, é antrè jòdla, ni onlo, onlo tan ki pasé. Ok? Donk, jis avan nou fini émisyon-la, an té vé kè Romy, ou rèvin si sa, pou èspliké kè finalman sa ka fèt é poukwa. Vas-y. Wi, alò, bon, pou nou finalman fini avè polémik-lasa, sé vré kè sé on vidéo ki monté a lontan. Paskè mwen, an filmé Ibo pandan 10 an é sé pa ma vidéo. Alò, bon, sé vré kè sa ka monté a lontan. É kòm zòt sav byen, mésyé, pa mwen, sé pa mwen ki envanté Ibo. Moi, je l'ai rencontré il y a 10 ans en arrière, dakò? É Ibo, sé on boug, sé karaktériel. Jòdla i kòlè, i ké di'w tout stil dè biten. É dèmen, apré-dèmen, ében, les choses ont changé. Aujourd'hui, c'est vrai que Ibo, enfin, avant son départ, il avait 82 ans. Des fois, je me trompe, je dis 83 ans, mais 82 ans. Et à l'âge-là, bon, on sait que c'est plus une plaisanterie, quoi. Là, on plaisante plus. Alors, on arrive à la fin, on arrive à la fin, on plaisante plus. Alors, bon, mwen, sa an ka toujou mandé, sa an toujou di, je lui dis à Ibo, et les gens qui me connaissent bien le savent, je dis à Ibo, Ibo, an ka akonpagné'w jusqu'à la porte de l'histoire. Nou ké fè ba'w jiska kan nou rivé douvan pòt-la, mé pa oubli pa an travè. É sé sa nou fè. Nou tout mèt nou avec lui, on l'a accompagné à la porte de l'histoire. É sé sa ki fèt la. Alò, swè a'y, sé Place de la Victoire, nou ka mété'y. É nou ka mété'y sur la Place de la Victoire, c'est mercredi à 2 h jusqu'à minuit. Et on va l'enterrer à Basse-Terre, dans le caveau familial a'y. D'accord ? Bien sûr, en accord avec sa famille. Voilà. Boudoum. Ében vwala. Ében nou ka rèmèsyé'w. La sa ka fè 1 è. Talè nou ka rèvini apré la pub pou 1 è. Man pa sav si Romy ni dé biten a fè ou pa. Ouais, non, je crois que je vais rester. Ou ké rété. Ében vwala. Ében i ka rété avè nou. Non, non, je crois pas que je peux rester. Ében i ka pati. Ében vwala. Ében jis avan, sé pou sa an fè'w di tout biten-la avan la pub. Jis avan. Ka ou anvi di avan ou pati ? Boum. Alò, mwen, sa an ka èspéré, sé ke on fait quelque chose de super pou Ibo. C'est vrai, arrêtons cette polémique, bon, il fait ci, il fait ça. Tu sais, c'est un décès, quoi. Le mec, il est mort. Bon, maintenant, c'est nous tous, il a fait pour la Guadeloupe. C'est tenir compte, chacun prendre un petit bout dedans et puis faire quelque chose de bien pour lui. C'est ce que je voudrais, enfin, moi, c'est ça, souhait mwen. Et peut-être souhait mwen minime, mais ça a été bien pour lui. Voilà. C'est tout ce que je peux dire. Vwala, ében, kon zòt ka tann, man di zòt on biten. Dépi zòt ka vwè an Kanal 10, zòt ka tann mwen ka répété sa, tou lé jou Bondyé fè jou. Sa vé di tou lé jou Bondyé fè jou, dépi an rantré a Kanal 10, an toujou mèt Ibo a lonè. Paskè a chak piblisité, an toujou ka voyé fraz a'y. Sé konsi adan lòt télé, on moun ka di blika ou bliké, sa vé di ka big up Chika. Tou lé jou, lè sé lè la pub, kan zòt ka tann an ka di, télévizyon pa maché san piblisité, sinyé dèyè do a'y Ibo Simon, sé fraz a'y, sé kan toujou big up li. Télévizyon pa maché san piblisité. Lanmou! People, ében nou rèpati pou 1 è ankò, ében jòdla sé on omaj pou misyé Ibo Simon. Donk nou ka atann apèl a zòt, 05 90 96 10 10. Donk zòt tann kè i ké èspozé sou la Place la Victoire de 14 h à minuit, mèkrèdi. Mèkrèdi ka vin. Èskè ja ni apèl ? Poko ni apèl. Ében si poko ni apèl, ében nou ka rann li omaj. Paskè sé té on animatè télé, on animatè radyo, on aktè, on ékriven, mé osi on chantè. Annou kouté on son. Kouté son-lasa byen. Annou ay! Nèg, zòt ké konprann. An pé las di zòt sa menm, paskè an vlé chanjé zòt. Poukwa laras nwa pa ka konprann, mon vieux ? Nou ka palé dè rasis, nou rasis. Mé sé nou menm ka détwi nou. Nou pa janmen konprann blan é blan ka dakò. Nèg vé pa santi nèg, pou ki biten, mon vieux ? On parle de liberté, on parle de l'égalité, on parle de société, on parle de généraliser. An ka sonjé papa, an ka sonjé manman, an ka sonjé kouzen, an ka sonjé tant, an ka sonjé paran, an ka sonjé tout fanmi an mwen. Oh la la, oh la la. Nèg pa enmé nèg. Nèg ka goumen é nèg. Nèg ka chiré nèg. Nèg ka fè lagè. Yo ké rèfou nou èsklav. Konsa nou ké kontan. Sé konsa nou si nou. Nou fèt pou nou pé viv. Je veux ma liberté. Je koté. Nèg pa enmé nèg. Yo vlé an féré chivé an mwen. Yo vlé mwen pòté vès-la. Nèg ka senjé nèg. Nèg ka senjé blan. Yo ka féré chivé a yo. Yo ka pòté bèl do. Je veux ma liberté. Je veux être libéré. Nèg ka fè nèg mizè. A pa blan ka fè sa. Blan kè madam. Èskizé mwen, èskizé mwen. An ka di lavérité. An vlé libéré mwen. Mé nèg ka baré mwen. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Nèg ka fè nèg vré mizè. Nèg pé pa santi nèg. Nèg ka di di mal dè nèg kon yo menm. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Monsieur le Président, pa fè yo kondané mwen, paskè mwen vlé libéré mwen. An vlé lésé lasosyété. An vé pa sivilizé. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Menm si nèg baré mwen, an ké bouré chimen-la. Menm si blan baré mwen, Non, mésyé, mésyé, lésé mwen pasé. Woy, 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 woy. Monsieur Ibo Simon, en live, s'il vous plaît. É zòt sav ki moun ki pwodui album-lasa? An 1976, an poto menm fèt. An poto parèt si latè. An poto menm la. Album pwodui pa'w. On pwodiktè kè tout moun anvi ni. On pwodiktè anba la, kè tout moun anvi ni. Mimi. Universal Music Production. Ibo Simon, live recording with Henry Gordon Orchestra. Avé Libèté an mwen, an 1976. É wi, a pa on sèl son i ni, on pakèt son. Kijan ou touvé son-la? Kijan ou touvé mésaj-la? An 1976, Ibo ka chanté sa, Avé Libèté an mwen, Production, Universal Music Production. Adan dé gran majò. OK, nou ka pran apèl, nou ka pran apèl. Allô? Allô? Allô, oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où? J'appelle des Abymes. Le prénom? C'est Olivia. Vas-y, on t'écoute. Alors moi, je suis de la presque la cinquantaine et c'est un homme que j'écoutais religieusement. Je récupérais tout ce qui était bon et tout ce qui était mauvais, je mettais de côté. Mais je dirais, cet homme, Ibo Simon, est unique. Il est vrai. Il n'y en aura pas deux. Cet homme, beaucoup ne l'appréciaient pas, mais je pense qu'il avait plus de gens qui l'appréciaient que de gens qui ne l'appréciaient pas. C'est vrai que quand on dit la vérité, on n'est pas aimé. Mais certes, heureusement qu'il avait dit. Tout ce qu'il a prédit, tout ce qu'il a dit se fait actuellement. Je prends pour exemple Pointe-à-Pitre. Qu'est-ce qu'on voit ? Je ne vais pas dire comme on parle dans les détails, qu'est-ce qu'on voit ? Tout ce qu'il disait au moment opportun quand il parlait, c'est ce qu'on voit maintenant là. Et je parle de Pointe-à-Pitre, mais je parle aussi du peuple guadeloupéen qui l'entourait. Je me rappelle de l'association qu'il avait créée, MAO, et les peuples, et surtout les émissions qu'il y avait à la télé qui étaient formidables. Si ou vwè Chicanos fè kaz, onlo té di sé gras a Ibo. Lè i té ka di'w, Gouloubann, bésé ! Ah ! Pa mèt pòtopen la, yo kay pran isi'w Gouloubann. Ça, c'était de la télévision. C'est comme si je revoyais une fête patronale à la télé. Moi, je dis, je tire un coup de chapeau à cet homme. D'accord. Et quand je prenais le temps de le regarder, je m'apprêtais à sortir de l'école pour aller regarder Ibo Simon. Mwen ka di, non, mwen pa pèd tan, mwen pa tan gadé Ibo Simon. Lè an té ka gadé Ibo Simon, ah, an ka ri, an ka ri. É sèl an biten an té ka rètyenn, té ka di toujou, il semblerait, il prétend, pa isi, bò Ayiti, yo. Ça, c'était fort. Donk, i té ka toujou pran prékosyon a'y adan tout sa i té ka fè. Je dis, cet homme mérite une innovation. C'est vrai que même si yo té fè tout inovasyon, i pé lévé. Mais c'est un homme qu'il faut marquer de son temps qu'il a passé en Guadeloupe. D'accord. Il le mérite comme Vélo, comme Lucette Michaud-Chevry. Et je dis aussi beaucoup de force et de courage à la famille, et surtout à monsieur Millefleurs, la famille Millefleurs, qui l'a entouré dans ces moments difficiles. C'est vrai que je le voyais à Pointe-à-Pitre, nou té ni lokazyon dè palé. I té ka di mwen, ou sé on bèl ti chè, wi. I té ka vin achté gato. Ou a lapòs. Nou té ka diskité onlo, i té ka machin. C'est le gars qui avait le grand cœur, le cœur sur la main. I té ka ba moun. Ou ka vwè i ka ni dé konkonm, i ka di'w mi yonn ba'w. Oubyen i ka di i vé pa ayen. Ça, j'ai retenu ça de lui. Moi, je regarde, je peux dire sur 100 %, il y en avait 95 % de bon de chez Ibo. Les 5 %, c'est normal. L'homme est pas parfait. Mais quand on regarde l'homme là, qui avec un certificat d'études a pu mettre les Bangou en ballottage. Ay di sa, répété sa fò. Bedoum. Eh ben, on te remercie pour l'appel. Merci beaucoup. Y a pas de problème. Mé an gran fòs pou yo. É an ké la. D'accord. Alors, je rappelle pour ceux qui n'ont pas vu l'émission, la première heure de l'émission, parce qu'elle a commencé à 16 heures, on était avec Romy Mirfleur qui nous disait justement et qui rappelait à la population, c'est vrai qu'il y a une vidéo où on envoie une interview de Ibo qui dit qu'il ne voulait pas de veillée, il voulait pas d'enterrement. Mais c'est une vidéo qui date de longtemps. En fait, entre-temps, il a changé d'avis. Et c'est les Mirefleurs, parce que Ibo était chez les Mirefleurs. Il habitait chez les Mirefleurs. C'est les Mirefleurs qui prenaient soin de lui. Il a demandé sa dernière volonté à qu'il soit exposé sur la place de la Victoire. Donc, on rappelle qu'il sera exposé sur la place de la Victoire mercredi à partir de 14 heures jusqu'à minuit. Donk, yo ka kriyé tout moun-la ki vé pòté an fòs, ké ni an pakèt moun, mennen sa zòt pé mennen, mennen soup, mennen, ben, tou sa kè nou bizwen adan véyé, en. Lé mizisyen osi ki vé patisipé a la véyé, ében, vini. Sé vré kè vidéo-la ka sikilé, sé an vidéo ki ka daté omwen dè, je sais pas de ki lanné, mé ou ka vwè kè Ibo, i anfòm toujou si vidéo-la. Ou ka vwè kè Ibo, vwala. Antretan, ében, l'eau est passée sous le pont. Antretan, Ibo chanjé d'avi. Vwala. Donk, il était chez les Mirefleurs. Talè-la, zòt vwè kè Romy Mirefleurs té an plato-la. I té ka répété ankò. Il avait dit ça, mais à la fin de sa vie, i té chanjé avi. Donk, véyé-la ké fèt mèkrèdi, si laplas Laviktwa. Mennen sa zòt pé mennen. Vwala. Mennen sa zòt pé mennen. Tout sila ki vé vin. Voilà. Donc, j'espère que j'ai fait le message passer, hein. Voilà. Donc, la vidéo qu'on voit qui circule, ça date de nombreuses années. Entre-temps, i chanjé avi. Voilà. Nou ka pran apèl. Ében, ni anlo moun ka di, mé Chika, Chika, ou la pran son-lasa. Ében wi, en. Il faut connaître les classiques. Zòt vé kouté'y ankò? Annou ay. Nou kay kouté'y. Non, non, nou kay kouté'y ankò. Paskè, kouté'y. Nèg, zòt ké konprann. An pé las di zòt sa menm. Sa vlé chanjé zòt. Poukwa laras nwa pa ka konprann, mon vieux? Nou ka palé dè rasis, nou rasis. Mé sé nou menm ka détwi nou. Nou pa jen konprann blan é blan ka dakò. Nèg vé pa santi nèg, pou ki biten, mon vieux? On parle de liberté, on parle de l'égalité, on parle de société, on parle de généraliser. An ka sonjé papa, an ka sonjé manman, an ka sonjé kouzen, an ka sonjé tant, an ka sonjé paran, an ka sonjé tout fanmi an mwen. Oh. Woy, woy, woy. Album produit par Universal Music Production en 1976. Le titre s'appelle An vé libèté an mwen. Nou ka pran apèl. Alo? Alo? Alo, bonjou, Chika. An vé libèté an mwen menm. J'ai pas compris. Répèt mwen, j'ai pas compris. Bonjou, Chika. An vé libèté an mwen menm. An vé libèté a tout la diaspora. An vé libèté a tout Gwada. Mé Ibo libéré, antouka, donk, sa limanité, anlo péripési. Nou pa di plis. Alò, lafanmi, ou ka kriyé dè ki koté? Alò, mé sé sa an té kay di'w, Chika. Dis-moi. Ou pa rèkonèt vwa-la. Vwala, mé ka santi kè ou pran ti bren lapli ou lan ti laranjin, ou... Non, fwadi-la koumansé rivé, Ibo. Kòm an azmatik ki ka jwé ti bren. Dakò. Ibo aprézan. Ibo, excuse-moi. Oui, vas-y. Non, fwadi-la koumansé rivé, Chika. Donk, mwen kòm an azmatik ki ka jwé ti bren anlè kòd vokal an mwen. Vwala. Vwala. OK. Vas-y. Donk, sinon, an byen, an ka kriyé d'Orléans. OK. Sé Floyd. Ou konprann? É mwen, an ka kriyé ta pou mwen pé ba lafanmi a Ibo, les Mirefleurs, on bèl fòs. É condoléances à la famille. Mwen, an konnèt Ibo paskè sé té on vwazen an mwen, lè an té piti, an té ka rèsté an chimen fè la, aka manmi an mwen, é sé té vwazen a manmi an mwen, é toujou té ka pasé an chimen fè la. Sé konsa an vin konnèt Ibo Simon, an té tou piti. É granmè an mwen, a chak fwa granmè an mwen té ka vwè i ka pasé, granmè an mwen té ka di, mi Ibo ka pasé, mi Ibo. É mwen té ka kouri, an kay gadé pa founèt-la. É lè ou ka gadé pa fenèt-la, ou ka vwè i ka pasé avè soulyé a'y. É pou mwen, an té ka kriyé'y kòbòy-la, paskè i té toujou ni on chapo, i té toujou ni dé sòt dè santiag, on jan byen dizayné, ou konprann. Donk, sé konsa mwen vin konnèt le monsieur qu'on appelle Ibo Simon. Mwen pa té sav sé té Ibo Simon. É sé apré, afòs an té tann granmè mwen ka di Ibo, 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 finalman, lè an grandi aprézan, an tann palé dè'y de bouche à oreille, é kòm an pati dè chez la mamie, an vin rètwouvé mwen an vi pwòp, vi pèsonèl an mwen, an tann palé dè'y, é apré sa, an vin vwè'y si Kanal 10, ka fè émisyon-la. É an té ka tann li ka palé, mé an pa té ka pran tan kouté sa i té ka di o débi, paskè an té ka twouvé i ka kriyé twòp lè i té ka palé. É sé lè an réyalizé, kan té ni onlo ansyen moun k'an té ka frékanté, é k'an té ka kouté, di bonjou, pran nouvèl a yo, an réyalizé kè tout sé moun-lasa, yo té branché alè a émisyon a Ibo. Tout lé zansyen k'an té ka pasé kotwayé lè midi, défwa an té ka pasé di bonjou a sèten pou sav si yo manjé, mennen on ti biten, kwakèswa ka manké yo, yo tout té branché si Ibo Chika. É sé la k'an koumansé kouté émisyon a Ibo é pran tan an mwen, mé fè abstraksyon dè kriyé a'y la, mé pran tan an mwen kouté dè ki biten i ka palé, é sé la an réyalizé i koumansé fè pwoksimité, kè i koumansé a ka za, kè i tèl koté, gadé kè i ka fè tèl koté, é la an réyalizé kè sa i té ka fè la ni on sèten valè, kwa. É an koumansé, dè tanzantan, lè an té disponib, é kan an té pé vwè émisyon a'y, an té ka vwè émisyon a'y. É sinon, on jou an té mélé, an dwèt té ka sòti Bémawo a pyé, an dwèt té adan on bòdé, é an té ka fè stòp an bò chimen-la, é i arété, i ban mwen on stòp. Mé i pa té vlé dépozé mwen jis Lapwent, i dépozé mwen a lantré a Pon Gaba. An tan-lasa, sé té ansyen antré a Pon Gaba la, é i vini fè lantou é rèmonté pa si Bémawo é dépozé mwen la, é an kontinyé an rantré Lapwent. Sé sa k'an rètyenn dè Ibo Simon. Mé an ka sonjé lè an té piti, an té ka fè jé èvè'y. An té ka fè jé soulyé a'y, Chika. Wi, sé té on boug ki té otantik. Sé té on boug ki té, kon ou di talè-la, kijan ou di sa? I té dizayné? I té, kijan ou di sa talè-la? I té dizayné. Non, misyé, sé paskè boug-la té ni on stil patikilyé, é an fen dè kont, sé stil patikilyé a'y ki té ka atiré mwen. An ka di'w on biten, paskè an ni tan kotwayé'y, en. É Ibo té ka fè lenj a'y li menm a'y. Vwala, sé sa granmè an mwen di mwen. I té ka fè soulyé a'y li menm a'y. I té ka fè chapo a'y li menm a'y. Sé vré, ou byen di, i té dizayné. Paskè i té ka, dizayné, vwala. É lè an té ka di granmè an mwen, mé manman, poukwa i ka mèt tousa biten anlè, tousa diféran koulè? I di, o, o, boug-la ka fè lenj a'y, o. Wi. Boug-la, Ibo ki ka fè tout lenj, Ibo ni fi, sé li ki ka fè lenj a'y. Mi sa granmè an mwen, défen granmè an mwen té ka di mwen. I té vèt otantik. É an ka rèdi ankò, menm lè Ibo té politisyen, i pa té ka mèt sé vètman doudouizm-la la, kravat, kosta, ou ki nan sa. É wi, sé vètman doudouizm-la la, lé kosta ou kravat pou sanm yo. T'inquiète, on a déjà compris. É Ibo pa té ka mèt sa. Menm lè i té ka monté Laréjyon, i té ka ni lenj a'y. Menm lè i té ka monté lanméri, en, i té a lopozisyon a Pwentapit, i té ka monté èvè lenj a'y. É i ni on pawòl i ka di, menm adan son-la ou sòti jwé la la, i vé pa senjé yo. Sa vé di ou mèt kravat, an plen chalè, mèt on kravat, mèt on kosta ou, mèt on biten. Non, non, non. Ibo té ka fè lenj a'y ki ta'y. Toujou Afrika. Antouka, mwen, an byen kontan kè yo ka èkspozé isi laplas Laviktwa, paskè pou mwen, mwen ka èstimé sé on boug ki pétèt ni dé jénérasyon ki pa konnèt, ki pa rankontré'y, mé sé on boug, atravè sa i fè é atravè mo a'y, ni onlo moun ka rètwouvé yo. Pétèt kè ni onlo moun pa té enmé'y pou sa i té ka di, dè tout mannyè, bon, moun ki pa enmé'w lè ou ka di vérité, en, dè tout mannyè. Donk, pétèt ni onlo moun ki pa té enmé'y pou sa i té ka di oubyen pou fran-palé a'y, mé atravè fran-palé a'y, té ni onlo vérité. É té ni onlo prédiksyon dè lenstan T, kwa. Vwala. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w. Mé an té vé osi pòté on soutyen, an té vé osi di Lagwadloup pa lagé pa rapò a siklòn-la ki pasé la, pa rapò a Fiona. Éséyé rèsté solidè. Lé moun ki ni, mennen ba moun ki ni, pa fè twòp voras. Sa ki ka rèsté a létaj é ki vré kè lé piti anba pri, désann, ba yo on koudmen, sé yonn a lòt. Paskè an ka pansé kè zòt ja vwè kijan biten-la ka évoliyé. Si nou pa maré ren an nou, ében, nou pri, kwa. Mwen, sé vré kè a 8000 kilomèt, pou mwen, sa fasil a di, é paskè an pé pa fè ayen a 8000 kilomèt. Mé si ni on asosiyasyon pou pé voyé lajan, sé sa mwen té anvi sav sèlman, si yo pé mèt sa si Canal 10, mèt on ti mo, on ti biten, pou pé voyé ne serait-ce les fonds. Mwen, sé sa sèlman an ké pé fè, sé voyé on ti mo sèlman si sa. Dakò, lafanmi? OK. Mèsi pou tou, épi kontinyé sa ou ka fè, Chica, épi pwotèksyon pou tout la Gwadloup. Télévizyon pa machann piblisité, apré lapib nou ka rètounen. Lanmou. People, nou de rètou, 05 90 96 10 10, nou ka atann apèl a zòt. On repart rapidement du côté du téléphone, sa fè ni onlo, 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 onlo apèl. Annou ay, c'est parti. Prèmyé apèl. Alo? Alo, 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 alo? Alo, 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 alo? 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 Oui, allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? À Pointe-à-Pitre. Ok, le prénom? Roger. On t'écoute, Roger, vas-y. Wè, an té ka di'w, Ibo. Oui. Ibo sé on boug pozitif, wi. Dakò. Donk, sa té vé di, adan tou sa. Wi. Sétadi kè an té konnèt Ibo Lapwent. É jou-la té ni pwoblèm-la, la, yo té ka di Ibo ki sisi, Ibo ki sa, sa. Ibo té ni on jan, i té ké arété'w an chimen. Paskè i ka palé tout moun, sé sa an aprésyé avè'y, sé kè Ibo sé té on boug, i té ka antré adan konvèsasyon fasilman avè'w. Ou té pé abòdé'y. Ok, sé té on moun de pwoksimité. Wi, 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 sé sa, sa fòmidab, en. Paskè an té ka pasé, an té ka brilé sans inik. Lè ou gadé, Ibo di mwen, ka ou ka fè la, boug mwen, ka ou ka fè la? Atann, ou té ka brilé sans inik? Wi, an té ka brilé sans inik, wi. Wi. An té a skoutè. Wi, wi. Ibo di mwen, ka ou ka fè la, ka ou ka fè la, ou ka santi kè si ou té a la Dominik, sé sa ou té fè alò. Lè ou gadé an fréné, an di Ibo ka rivé, apré an diskité avè'y, i di mwen, wè, mé boug mwen, fò pa ou fè sa, fò ou ka rèspèkté biten a moun-la. Pa vré? Non, sé pou di, sé té on boug osi, té ni on sans du règlement, ni biten té ka énèvé, kè pa té enmé nou fè. Bon, apré, bon, an ka réfléchi, bon, an ka di, mé kanmenm, sé té on boug, lè an réfléchi tou sa i ka fè, sé té on boug ki té, sé té on vizyonè. É kon yo ka di, pa rapò a sa i rivé'y la, la, i té ka di onlo, i té ka répété onlo fwa, i pa zénofòb, i pa kisisi, i pa kisisi. Non, sé té on boug ki té enpilsif kanmenm. I té ka palé avè tjè a'y, mé a pa té on boug ki té rasis, a pa té on boug. Yo pyéjé'y adan sa, en. Yo pyéjé'y onlo, en. Fò pa, nou viv sa, en. Nou té douvan palè jistis la, nou té ka tann moun ka palé pa rapò a sa, ben, sé dé entélèktyèl ki pyéjé, en, moun ki té ka èksplwaté Ayisyen, en. Donk, anfèt, sé sa an té ni a di, piskè Ibo té ka palé, en. Ibo té ka palé avè'w, kon mwen ka palé la, télé la, en. Sé dé a pou yonn, sé Ibo ki mèt sawon an. Donk, vwala, donk, fòs a tout zanmi a Ibo, fanmi a'y, timoun a'y, si ni timoun. É an ka voyé on fòs osi a sé moun-la, ba sé moun-la ki sinistré la osi. Donk, sa trè enpòtan dè sav, paskè listwa rété tu, en. Moun ki viv listwa réyèlman konnèt dè ki biten yo ka palé, paskè Ibo kanmenm, sé té on boug dè pwoksimité. É an viv jou-lasa, lè i té ni sé pwoblèm-lasa, é an té ni chans-la kè i palé ban mwen apré, atravè bétiz-la an té ka fè la, si lawout. É an éséyé rèprann si sa, jistèman, é sé sa i èspliké mwen. Dakò. Di mwen, bon, sé konsa biten-la yé an péyi-la, mé mwen an pa kont pon moun, é jis menm di mwen kè, é yo té ja rakonté mwen sa. Té ni on labé ki té ka èksplwaté Ayisyen. É lè ou gadé, lè i vin sav sa, é pa rapò a la Vyèj Mari, alò i pran vyèj-la, é i pentiré'y an nwè, paskè i pa té enmé lèksplwatasyon. Donk, à bon entendeur, salut. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé pou témwanyaj-la, lafanmi. Ok, fòs, Chica. Yes I. Alò, nou kay rèvin, yes I, lafanmi, sa va? Nou kay rèvin si on biten osi, en, sé vré kè pati pwofésyonèl-la, en, an télé-la, fò di, Ibo té enbatab. É sa té ka déranjé onlo, onlo moun. Sa Ibo té kapab fè dan lodyovizyèl, sa té enbatab. Fò lè di'w. Sa vé di kè tout moun-la té ka gadé, ou té tann midi, tout moun-la té branché. Tout, é an tout télé i pasé, en, kè Sidan, kè Éclair, paskè mwen ni tan travay avè Éclair, an pa ni tan malérèzman travay avè Canal 10, mé Éclair, an ni tan travay avè'y, a ETV. Ibo sé boug ki, wè, i kréyatif, i envantif. Zò ka sonjé émisyon-lasa, Akitala, ou i té ka mèt diféran moun a péyi-la an limyè, èvè fè on jeu télévisé, èvè dé mòso katon. É, fo avè'w sa pou fè sa. Hein? Èskè ou ka sonjé Ka yo di? Ka yo di, adan Ka yo di, kan i té ka montré, ében, i té ka palé'w dè sa moun di. Ka an vwè, ében, Ka an vwè, sé té émisyon-an, i té ka di sa i vwè. Ka an tann, Ka an tann, sé té émisyon-an, i ka di ka an tann, wè. Adan on moman, i ka fè twa émisyon diféran. Ka yo di, Ka an tann, Ka an vwè, Akitala, et cetera, et cetera, et cetera. Sa vé di sé té on boug té ka envanté. Menm jan i té ka fè lenj a'y, i té ka fè chapo a'y, i té ka fè soulyé a'y, sé té on boug toujou té ka envanté, toujou ki ka, i pa té ka rété si aki a'y. Mwen, pèsonèlman, ki ay touné èvè'y, èvè Babas, big up Babas. Lè nou té ETV, an pé di'w malgré laj sèten i té ja ni la, kè i té ni présyon. Paskè sé boug té kapab fè dé 2 zè, 3 zè, 4 zè, 5 zè émisyon la èvè'w la. Wè, suiv li, désann pa la, monté pa la, biten. Awa, a pa nenpòt ki kaméraman ki té pé fè sa. Apré, kon an ka rèdi ankò, ou sav, tout moun ni kalité, tout moun ni défo. Tout moun ni kalité, tout moun ni défo. Pon moun pa pafè si tè. Vwala. Mé mwen, sa ki rètyenn dè'y, sé bon koté a'y. Nou ka pran on apèl. Alo? Allô, allô, c'est moi ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Je t'appelle de Pointe-Noire. Le prénom ? Patrick. Vas-y, Patrick. Wè, Sika, ban nou sa. É si mwen té pé fè on ti témwanyaj pou kanmarad-la. Kanmarad-la. Wè, ou ka tann mwen? Wi, wi. An di'w konsa. É an té ka pòté on ti témwanyaj la pou kanmarad-la. Paskè an 79, an té si Pari, é lè ou gadé, an jwenn Ibo an métwo-la, é lè ou gadé, an té ka atann on moun la, é Ibo i désann an machin-la, an métwo-la, épi an ka tann i ka di : « Ah, misié, merde alors, pa ni, sé misié ka kontwolé moun-la, é an pa ni on tiké la, mwen pasé la, misié pasé, misié pasé, ki jan ka fè mwen pasé ? » Lè ou gadé, an té akoté a misié, é lè ou gadé, an ka di : « Ibo, misié pasé la. » Ében, an ka achté on tiké ba'w. Di : « Mé, ah, boug an mwen, eskizé mwen, an pran pou on Arab. Mé ou blan kon Arab, ou swa, mé an pran pou Arab, eskizé mwen. » I di : « Mé bon, ében, achté tiké-la ban mwen. » É lè ou gadé, an fè misié pasé. An ba'y dé tiké. I di : « Mé boug an mwen, sa ka rivé, paskè défwa nou pa ni lajan-la, nou pa ni lajan-la, mé ou sé boug an mwen, boug an mwen. » É boug an ka chonjé misié, an ka chonjé misié, sé an 79, an 79, a métwo Château-Rouge. A métwo Château-Rouge. Mé, an pa tiré an reta. I di : « Bon, nou konprann apré, nou konprann apré. » Sé lé pèp. Vwala. Épi sé sa mwen té di, wè. Ében, nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la, lafanmi. Wè, dakò. OK, sé sa. Mwen ka témwanyé ankò on lòt biten. Ibo sé la pwoksimité. Ba tout moun lapawòl. Ba tout moun lapawòl. Pa oubliyé sa. Ba tout moun lapawòl. Mennen latélé au cœur de la population. Mennen latélé au cœur de la population. Fè tout moun palé. Ki lé moun a kravat, ki lé moun a t-shirt, ki lé moun, vwala. Tousa osi, fo pa nou oubliyé'y. É mwen ka di zòt, en, lè an koumansé fè télé il y a 12 ans, il y a 12 ans, lè an koumansé, Ibo pa té latélé ankò. Mé apré sa, i rèvin latélé. É an té kontan kotwayé'y, an gadé jan i ka fè osi. An gadé jan i té ka fè lè an té piti, mé an vré, é an pé di zòt sé on boug ki ni présyon. Sé on boug ki ni présyon, i té ni présyon menm. I té ka envanté émisyon tèt a'y. San pran papyé, pran bik. Ni dé moun pou fè on émisyon, fò yo ni papyé. On papyé. Dé papyé. Twa papyé. Fò yo ni sékrétè. Fò yo ni twa été biten, script, makiyè. É, Ibo pa té bizwen ayen. Ibo sé on boug kon mwen. Pa bizwen ayen, pa bizwen papyé, pran bik. Lè i vin la, pap! Boum! Vwala. Alò, tout fason, an pé palé anlo paskè tou sa an té pou di, an ja di li an vivan a'y. Menm lè an gangné on pri pou lé 25 an di Télévie Magazine, an désèné pri-la ba'y, é poutan, an pa té Kanal 10, an té ETV. Mé mwen sé an boug, an pa manjé, manjé oubliyé. É an ka rèmèsyé pou tou sa i fè pou Lagwadloup, an ka rèmèsyé'y. Vwala. Tout moun-an pé pa dakò toultan, é si tou lé menm biten. Mwen èvè'y, nou ni dé ti diféran, nou pé rèvin si sa. Mé vwala. Mé an pa ka inyoré kanmenm sa i fè. Nou ka pran on apèl. Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Marie-Galante. Le prénom ? Abed Jean. Vas-y. Ka ou fè, Tchika ? Ça va et toi ? Ou ka réponn moun pa pèd tan ? Mé alò, kijan pa pèd tan ? Koté langous-la manjé a'w ? Pa ni pwoblèm. Hein ? Èskè ni langous sé jou-la ? Toujou ni, toujou ni. Bon, rèvin manjé an wikenn-la, madanm an mwen. Pa ni pwoblèm. Dakò, vas-y. Dè kè pa ni mové tan. Dakò. Bon, vwala, nou ka palé tibwen dè Ibo. Wi. Ni plis dè 32 zan konnèt Ibo. Waw. Plis dè 32 zan konnèt Ibo. É an travay Kanal 10 gras a Ibo ki fè antré Kanal 10, ki prézanté mwen Rodriguez. An ka di a lépòk, tout fanmi, kon Ti Malon, kon nou menm, nou konnèt Ibo. É an ka di dé moun ki parèt ka palé dè Ibo, fò konnèt Ibo. Ibo té ni an kè an lò. I ni an kè an lò. Sa vlé di tou sa yo pé di, ka kriyé ou pa, mé lé vizion dé politisien, nou ka di an biten. Jòdla ou an télé la, ou ka palé kon Ibo. Ou sé an pitit a Ibo. Ni moun ka travay Guadeloupe Première, RCI, ka fè dé émision dè pwoksimité, sé pitit a Ibo. Ni dé moun ki ka fè politik ki san diplòm, ki koumansé vin mè, sé pitit a Ibo. Paskè Ibo di nou té ka pran péyi-la anlè, mé pran'y bien. Pa pran'y avan vorasité, pa pran'y pou jalou. Lè Ibo di planté, nou ka gadé jòdi jou, en. Pou fè an émision si sa, mandé konbien moun ka planté an piébwa pa jou. Moun pa planté ankò, sé té sa. Sa vlé di, ou ka rantré an koté négatif, ki di, mé sa nou pran péyi-la, mé ni moun palé dè péyi-la an mal. Ka konprann Ibo méchan, Ibo pa méchan. An dé zémision ni té an fè avè Ibo. Mé moun pran konsians, mwen, mwen pran konsians. An ni 54 an, ni 32 zan konnèt Ibo. Apré, wi, dé zémision kè mwen avè Ibo fè. An travay Kanal 10, tout sé moun-la, menm a lépòk a Michel Rodriguez. Jòdla, latélévizion antiyé pran balan, pwoksimité, ay montré moun fwa, ay montré moun lè an chien mò, ay montré an vil ki pa pwòp. Sé mè-la té pran pè Ibo, vil-la yo vin pwòp. Ibo fè moun vin mè. Kon Ti Malon fè moun vin mè. An ka di kè son non mò pòz an pè. An ké voyé an biten ba'w. Non, manman fè'y déja téré Ibo. Ou ka trennen twòp avè Ibo, pa sa Ibo ké vlé. Alò, rété'w la, jistèman, rété'w la. Pandan kè ou la, vidéo-la, paskè ou pa gadé pétèt émision-la o dépa, sé fo sav kè Ibo té ka alé Mirfleur. Sé yo ki okipé dè'y. An konnèt, an vwè'y, an té ka vwè'y toultan la. Vwala. Alò, sé vré kè adan vidéo-la ou ka palé mwen la la, Ibo té di i pa té vé ayen. Mé vidéo-lasa fèt ni on pakèt tan. Gadé si vidéo-la, ou ka vwè kè Ibo anfòm. Ou ka vwè? Mé antretan, Ibo chanjé avi. É adan 4 è, Mirfleur té la, Rony, é té ka di kè vidéo-lasa menm, i pa menm té la, ja konnèt Ibo lè sa fèt. Ou ka vwè? É té ka di kè li, swè-la kè Ibo mandé, li, manman, anfen, tout lé témwen ki té la avè'y tou lé jou, sé kè yo mété'y Plas Laviktwa. O moman-lasa kè Ibo di sa, pétèt té kòlè, ou ka konnèt li. Mé apré, chanjé avi. Donk, sé pou sa yo ka fè véyé a'y si Plas Laviktwa, mèkrèdi, apati dè 14 è jiska 20 è, sé li ki mandé sa. Ok, mé nou konnèt, mé sa vlé di, an ka èspliké'w, lè i té anfòm. Wi. An ka èspliké'w, lè Ibo té anfòm. Wi. Sa vlé di pou mal yo fè Ibo. Nou konprann sa. I fo konsa Gwadloupéyen, ni moun ki fè Ibo mal. É lè moun fè an moun mal, an sèten moman, Ibo vin dégouté a pèp a'y. Mé Ibo, an té palé avè Ibo toultan, lè Ibo ka monté Marigalant, sa an ka di'w la, moun pé di'w sa. Lè sa kaz an mwen i té ka vin, sé la i té ka dòmi. Nou té ka palé dè tout biten. Sa vlé di, an sèten, si ka ou ka wè kon i la la, ou ja pran kouyann. Mé si dèmen maten, yo koumansé fouté yann an tjou, an sèten moman, ou ka dégouté yo. Wi, mé sé sa. Péyi-la, sa sé konsa i yé an sèten moman. Mé é sé té volonté, lè sa vin rivé Ibo, Ibo té dégouté dè tou. Vwala. Ok? Alò mwen, sa an té vé èspliké tout moun-la, paskè an ka pansé kè sa enpòtan, rann li omaj, wi, mé fè volonté a'y. Alò sé pou sa an fè émisyon-lasa jòdla, an fè Romy vin, pou byen èspliké. Éfèktivman, ni on vidéo ka tounen tout koté si lé rézo, kè entèvyou i té fè avan Télé Antiy, nou ka voyé fòs ba Télé Antiy. Mé antretan, i chanjé lidé. Antretan, lanné pasé, antretan, dlo tonbé sou lé pon, antretan, ében, yo fè on sérémoni pou fen karyè a'y. Antretan, i chanjé lidé. Tu vois ? Donk, fo moun konprann jisteman ke, ében, vwala. Wi, mé non, pou nou rivé, es ou konprann, Chika ? Wi, an konprann, mwen. Komantè mové, en. An konprann. Kouman yo di'w, sa vé di, jòdla, Ibo pati, an ka kwè nou ni an bib de listwa de télévizion ki pati, mé nou fè'y de tout cœur, é moun ki té enmé Ibo, kon sa Laplas Laviktwa, nou ka di randévou Laplas Laviktwa. Vwala. É tout moun ka mennen sa i pé mennen. Alò, mennen soup, mennen bwason. Sé sa ka yo mandé mwen ankò, soup, bwason, é tout mizisyen osi ki pé vin. Paske Ibo, pa oubliyé, sé té on chantè, i enmé mizik. Tout mizisyen ki pé vin rann omaj, fè on ti prestasyon ba'y. Ében vwala, donk sé dapré mwen, sé sa yo mandé mwen. Mizisyen, soup é bwason. Ok, ben, an ka di tout moun a Kanal ki té konnèt Ibo, nou ka di sensè kondoléans a fanmi a'y. Wi. É dézyèm fanmi a'y, sé té Kanal 10, é aka Mirfleur, twazyèm fanmi a'y. Vwala. Kanal 10, sé té dézyèm fanmi a'y, ò fanmi Ibo. Sé té Kanal 10, apré sa, ka rélé Mirfleur, é tout zanmi ki rann sèvis, é tout moun ki enpòtan, ka di sensè, menm vou menm, sé papa espirityèl la. Ou vlé, konyéla la, Ibo mò, ou ni tikè aprézan, nou ka ba'w li aprézan, ni kado la. Non, mé ou sav, alò sé pou sa an enmé di moun sa, en. Mwen, dè vivan a'y, en, an renmèt Ibo, ében, pri-la k'an té gannyé la, an mennen ba'y dè vivan a'y. Ou konprann? É an ka raplé, an pa té Kanal 10, an té adan lòt télé, an té RTV, paske mwen ni tan travay RTV avè'y. Vwala. Ok? Donk, lè an gannyé animatè préféré pou les 25 ans du TV Magazine, an mennen pri-la ba'y a kaz a'y o Zabim. Té ka rété o Zabim a lépòk. Ok? Donk, mwen, an rann li omaj dè vivan a'y. Mé an ké la pou akonpanyé'y osi. Ok? Alo? Ki pa vit? Alo? Alo? A, ok, an pa té ka tann vou, sa té koupé. Mé pa moun ka palé, lè ou ka palé, fè pa yo koupé, non, mé. Mé a pa mwen, a pa nou ki koupé'w. En? Non, kòm ou ka palé, kòm vou ka palé, an pé pa koupé'w. A, ok, mé an pa té ka tann vou. Ok, lafanmi, boudoum. Boudoum, ében, a pita. Yes. Ében, vwala. Nou ka pran kèlkè apèl ankò, kèlkè apèl 05 90 96 10 10. Donk, nou ka raplé, moun ki vé mennen soup, moun ki pé mennen soup, mennen soup. Bwason, lézartis ki vé, jou-lasa, vin fè on prestasyon ba'y, vini. Nou ka raplé ankò, sé mèkrèdi, de 14 heures à minuit, sur la place de la Victoire. Ok? Nou ka pran apèl. Alo? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? J'appelle de Sainte-Anne. Vas-y, on t'écoute. Le prénom ? Oui, Aline de Sainte-Anne. Vas-y, Aline. En fait, ce que je voulais dire, j'ai reçu sur mon WhatsApp comme quoi Ibo ne voulait pas d'enterrement. É yo ka fè tou sa ba'y, an pa konprann, yo pa suiv sa i té vlé a. Je vais répéter encore, Aline, hein, mé sa ka fè 250 fwa nou ka di sa émisyon-la. Cette émission que tu as reçue sur ton portable, ça, c'est une émission qui s'est faite il y a de nombreuses années. OK ? Oui. Entre-temps, Ibo a changé d'avis. Ah, d'accord. L'émission, quand tu vois que Ibo, il est en forme, il parle bien. Oui, oui. I pa malad, sé émisyon-la. Voilà. OK ? Donk, sé pou sa. Mé i té ka viv avè lafanmi Mirfleur, sé lafanmi Mirfleur ki fè nou pa dè dènyé volonté a'y. Ah, dakò. Mwen ka di chapo pou Ibo. Ibo, sé té an bon moun. Dakò. An ka di sé té an bon moun, é de tout manniè, yo ja sité ke sé vou ka pran suit a'y, é avan vou, sé té Ti Malon. Alò, mwen pa two enmé sa. An ka èspliké'w poukwa. Chak moun la inik. Wi, wi, toutafè, ou ni toutafè rézon. Pon moun pé pa èt Ibo. Non, non, non. Ibo Simon, sé Ibo Simon. Ou pé pa èt Ibo. Paske Ibo, i té chantè, aktè, ékriven. Non, pétèt yo ka di sa, é pétèt an fason de franc-parler la, pétèt. Pétèt osi, mé mwen, an ka di. Pétèt sé an franc-parler la, paske chak moun inik, Vwala. Tout moun pé fè lé menm choz. Sa sé pa posib. Mé pétèt dan le franc-parler, yo ka di ke yo ka palé dè'w, paske an ja tann ke yo palé dè'w. Bon, ben. Mé Ibo, tou sa Ibo té ka di, sé lavérité. Sa i té ka vré oparavan, sé sa nou ka viv aprézan. Dakò. Mé an fèt, ni anlo moun é nou pa konprann mésaj ke Ibo té ka fè pasé. Mé an fèt, nou ka viv li, en. Nou ka viv li aktyèlman. Pa kont, an té vlé palé ba'w dè kèlkechoz. Dis-moi. An té vlé di'w konsa, ou pa rimaké, lè ou vwè té ni grèv-la la, té ni an grèv la, pa ni lontan la. Tout Kapèstè, tout Sentwòz, sé wonpwen-la té bouché, ou pa té ka pé pasé. Ou ka sonjé sa? Té ni an gwo mouvman o moman dè Covid-la la, lé zenfimyé, tousa. Té ni an gwo mouvman. Wi. Mé tout sé mouvman-lasa té ka fèt pito vè sé koté-la an sité'w la, Kapèstè, é Bémawo, Sentwòz, sé koté-lasa, biten-la té cho. An pa sav si ou ka raplé'w dè sa. Wi. Mé antrètan, ja ni, an pa sav ki rélasyon, paskè an té ka réfléchi a sa, an té ka di mari an mwen. Antrètan, ja ni an mové tan ki pasé pa ni lontan la, ou pa sonjé moun té ka maché avè planch a surf. Wi, wi. Sa té fèt fò Gozyé, paskè mouvman-la té fò Gozyé osi. Wi. Sa té fèt Gozyé é Bémawo. Dlo té monté, an pakèt dlo té monté, si pré Kapit. Vas-y, vas-y, wi. Sa monté. É la, siklòn-la pasé la, mové tan-la ki pasé la, zò pa rimaké sa rèfè déga, mé sé koté-la ki ni sé gwo mouvman-lasa. Sétadi Sentwòz é Kapèstè. É alò, ka ou vé di pa la? Ka ou vé di pa la? Èspliké nou. An pa sav poukwa. Ni an moun, ni an granmèt, an pa sav. OK. Mé sa fè mwen an tilt, sa fè mwen. Ou ka di a pa an kowensidans. Sé sa an ka di osi. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Nou ké gadé sa. OK, ében, bon kouraj. Boudou. Alò, vwala. Alò, kon an ka di, an ka rèvini ankò pou di, en. Chak moun inik. Ni dé moun ki anvi di kè sé yo larèlèv a Ibo Simon, sa sé yo. Mé mwen, onè é rèspè ba'y, kouman èspliké? Mwen, an pa konparé mwen a li paskè, vwala, i la, li la. Dayè, dayè, en, pou démontré tèlman kè sa an ka di la, an ka pansé'y, lè yo fè omaj ba'y pou jibilé a'y, an mennen an kado ba'y, ou té ni an gwo mikwo, i té maké le meilleur animateur. Donk, mwen, an pa santi mwen é ni di, en, kè an sé larèlèv a'y ou pa la, awa. Misyé té inik. Vwala. Nou ka pran an apèl. Alo? Wè, ka fè, ka fè. Alo, lafanmi, nou ka kouté'w, vas-y. Ében, bonjou sa, Ibo. Si ni twa, adan té 32 komin, si ou wè tini twa ti mè ki tini vizyon Ibo té tini, ében, yo ka fini sové Lagwadloup. Paskè la ou yé la, sé koumansé i té koumansé sové Lagwadloup. Mé i sé on nonm i té vizyonè. É gadé byen, on nonm ki pa ni ni tablo d'honneur, ni biyé satisfaksyon, pou i fè nonm an patjé bat tranblé douvan yo. Mésyé, zò pa konprann, tini on lékòl pou fè, ni on biten pou aprann lézanfan. É sé i ki fè tout nonm kay douvan mikwo alé palé. Non, mé fò, Ibo di'w, lè ou wè biten, i té ka enki pasé adan on radyo, i ka enki palé, i ka enki prézanté. É sé sa ki fè si lé Gwadloupéyen vin, yo pé pa mò ni. Lafanmi, ou sav ki yo ka kriyé sa? Wè. Yo ka kriyé sa on don. Lè ou ka métrizé on biten san fè lékòl a'y, é ou pi fò ki séla ki fè lékòl, yo ka kriyé sa on don. Ou konprann? Wi, wi, an ka kouté'w, an ka kouté'w. Sé kon foutbòl. Ni dé moun ki antréné, antréné, antréné pou yo vin fò, é ni moun ki fèt fò. Ében, misyé té ni on don. Ah, mwen, an pé pa di'w. Ah wi, i té ni on don. I fo lè ou rèkonnèt, i té ni on don. Wi, wi, wi. San pran bik, san kayé, san biten préparé, i ka ba'w on émisyon pandan lè, on don. I té ni don. Mé Ibo vin an kaz an mwen, wè, pou li. Hein? Ibo vin an kaz an mwen, pou li. Mé sé sa an ka di'w. I té ni on don, i té fò. Wi, pou ka, si an di'w adan lé 32 ti komin-la, si ni twa mò ki ni mwatyé a sa Ibo fè, ében nou sové. Dakò. Ében, lafanmi, yo ka fè an sign, malérèzman, sé lafen dè lémisyon. Wè. An oblijé rakwoché. Bon, mé an ka voyé fòs ba'w osi, é pou fanmi-a, wè. Dakò, ou ja konnèt, boudoum. Alò, avan nou fin, an kay rèfè zòt kouté sa. Kouté byen. A pa tout moun ki konnèt son-lasa. Pou konnèt son-lasa, fò ou suiv Ibo dépi lontan. Mé sé on son an ka kouté dépi an tou piti. Kouté sa byen. Kouté sa, o. Atann, atann, atann. Kouté sa. Bon, alimé baf-la. Kouté sa byen. Pwodui pa Universal Production. Kouté sa byen. Mèt foto a'y, mèt foto a'y. Kouté. Mèt foto a'y. Nèg, zòt ké konprann. An pé las di zòt sa menm, paskè an vlé chanjé zòt. Poukwa laras nwa pa ka konprann, mon vieux? Nou ka palé dè rasis, nou rasis. Mé sé nou menm ka détwi nou. Nou pa jen konprann blan é blan ka dakò. Nèg vé pa santi nèg pou ki biten, mon vieux? On parle de liberté, on parle de l'égalité, on parle de société, on parle de généraliser. An ka sonjé papa, an ka sonjé manman, an ka sonjé kouzen, an ka sonjé tant, an ka sonjé paran, an ka sonjé tout fanmi an mwen. Oh là là, oh là là. Nèg pa enmé nèg. Nèg ka goumen é nèg. Nèg ka chiré nèg. Nèg ka fè lagè. Yo ké rèfou nou èsklav. Konsa nou ké kontan. Sé konsa nou si nou. Nou fèt pou nou pé viv. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Je veux être libéré. An ké mandé libèté. Nèg pa enmé nèg. Yo vlé an féré chivé an mwen. Yo vlé mwen pòté vès-la. Nèg ka senjé nèg. Nèg ka senjé blan. Yo ka féré chivé a yo. Yo ka pòté bèl do. Je veux ma liberté. Je veux être libéré. Nèg ka fè nèg mizè. A pa blan ka fè sa. Blan ka ba dam. Èskizé mwen, èskizé mwen. An ka di lavérité. An vlé libéré mwen. Mé nèg ka baré mwen. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Nèg ka fè nèg vré mizè. Nèg pé pa santi nèg. Nèg ka di di mal dè nèg kon yo menm. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Monsieur le Président, pa fè yo kondané mwen, paskè mwen vlé libéré mwen. An vlé lésé lasosiété. An vé pa sivilizé. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Je veux ma liberté. Je prendrai ma liberté. Menm si nèg baré mwen, an ké bouré chimen-la. Menm si blan baré mwen, gadé mwen. Mé non, mésyé, mésyé, lésé mwen pasé. Boudoum people. Ében vwala, sé té on omaj pou mésyé Ibo Simon. OK, nou ka raplé kè véyé a'y ké si la plas Viktwa mèkrèdi dè 14 è a minui. Mennen sa zòt pé mennen, chak moun ki vlé vin mennen sa zòt pé mennen. OK. Donk, soup, bwason, lé mizisyen osi ki vlé vin, lé chantè, tout moun-la ki vlé vin rann on omaj, ében, zòt lé byenvini. É mwen, sa an té vlé di, sé kè lè ou ni on don, ou ni on don. Ibo té ka fè télé, té ka fè radyo, san pran bik, san kayé, san òdinatè. É té ka vin la, kon jan ka vin la, boudoum. Ou konprann? Sé konsa i té ka fè'y. I té ka palé avè kè a'y. I té pé rété 2, 3 è, 4 è, 5 è. Paskè fè on émisyon télé toulé jou, sa pa fasil, wi. Ni moun, yo ka rété 6 è pou fè on émisyon. Ou pa vin la sizé kon sa. Fò si ou pa ni don-la. Ou pa vin la sizé kon sa, pap la kon sa, wi. Fò ou ni don-la, en. A pa kon sa, en. Ében, li té ni don-la, jan ni don-la. Wi, fò lè di'w. Onlo moun ka konprann pa sa. Sa sa trap pa, sa sa pran pa. Sé swa ou ni, swa ou pa ni. Pou vin konsa la, pap! San kayé, san pwent bik, san fèy, san ayen. Boum! Vwala. Alò, mwen, sé sa ka rètyenn pwofésyonalism a'y. É laprèv, en, gay lanné i pasé antrè Ibo é mwen. Gay lanné ki pasé. Lanné. Tout lé zanimatè ki travay an menm tan ki yo konnèt, en. Yo pé di, mé yo sav i té fò. Tout lé zanimatè ki pasé an menm tan ki, tout lé pwofésyonèl dè lodyovizyèl, yo sav kè boug-la té fò. Boug-la té fò. Nou ka palé dè pwofésyonèl, boug-la té fò. Dépi té ni on kaméramann, on kaméra, on mikwo, annou ay. Ki an plato, ki o téléfòn, lè moun té ka jiré'y. O, tèknisyen, rakwoché, sé bon, o, non, dépi sa ka gadé sa. Ibo té kapab mèt sispens. I ka lésé antèn-la konsa. Ki moun ki kapab fè sa? I ka lévé, i ka lésé antèn-la konsa. Tout moun ka atann, mé ka Ibo ka fè, ka i ay fè, ka i ay fè, ka i ay fè, mé ka i ay fè. Ola. Pisé, Ibo ay pisé. En? Pisé, Ibo ay pisé. Mé pèp-la konsa ka atann, yo ka atann. Kay, woy, woy, kay, ola Ibo ay, ola, ola. Pisé, Ibo ay pisé. I ka ba'w on sispens, i ka kréyé on jé tousèl. La. É ni on fraz i té ka di, à chacun son destin. Sé on fraz kè i té enmé di, à chacun son destin. Ou konprann? Antouka, an ka rèmèsyé'y pou tou sa i fè pou pèp-la. Paskè i édé onlo moun, en. Moun pa di sa, mé Ibo édé onlo moun. Adan mémwa danfan mwen, dè jenn an mwen, ka sonjé sa. É franchman, si tout moun-la pé palé latélé jòdla, laradyo konsa, é si tout moun-la pé èsprimé yo an kréyòl konsa, sé, dayè, sé pou sa an vin latélé. Paskè lè an koumansé fè émisyon si entènèt an 2010, pa té ni onlo, onlo, onlo émisyon kréyòl ankò. An ka big up Ti Malon. Pétèt sé yenki Ti Malon ki té ka fè émisyon kréyòl. É lè an vin latélé, an di non, fò émisyon an mwen an kréyòl. É dayè, lè an té adan lòt chèn, yo éséyé di mwen arété palé kréyòl, an pati. É an vin a Kanal 10. Paskè ni on gran dé gran ki ja pati lontan, ki di mwen on jou, kréyòl sé pi bèl mélodi lanmou. Alò, fò pa nou oubliyé di sa. I légalizé kréyòl-la tout koté, ki pèmèt dé moun palé. Vwala. Mi sé sa an ni a di. Ki ou té an kravat, ki ou té an t-shirt, ki ou té an débadè, ki ou té, sé lè pèp. Alò, mwen pa pon moun pou jijé pon moun, en. É an ka di sa. Tout moun-la ni défo, tout moun-la ni kalité. Mé annou rètyenn kalité a'y. Tout moun-la ki vlé ba'y fòs-la, mèkrèdi, 14 è, minui, il sera sur la place de la Victoire. Mennen sa zòt pé mennen. Bwason. Soft de préférans, soft. Soft, en. Vwala. Apré sa zòt mennen, zòt mennen, mé soft pito, en. Oké? Bwason. Soup. É lé mizisyen, lé chantè, lé slamè, tout moun-la ki vé rann li omaj. Vin ba'y fòs-la. Paskè an sèten zòt tout ka kouté mwen la. Zòt tout ka kouté mwen. An sèten on jou, an vi a zòt, zòt tann li omwen di on pawòl pozitif ki touché kè a zòt. Zòt pé pa di mwen a pa vré. Menm si zòt pa té enmé'y, mé omwen on sèl fraz a'y pétèt touché kè a zòt. Paskè ni onlo bon biten i di. Lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.